O te ofolofa ma whatalofa atu le tunu nei tai o fou wha ma lol whanau mluia. Tatu ye le tai au le aso ngafua le aso sifunu ma le lima o se tema lua afe lua sifunu ma le lima. O le waunanga ma le tautua le nei le siu fonga le laumua. Ia, mai alvi ingo le tua le wha fonga iai i ona wamatalia le o tatou se tatalo, talo whalava. O le tātou tatalo. Whawhtei lava le tua na mātou tamāne nei tai o fōu ma le nei aso fōu. O e whaangua i mātou i le olaf, le aso whaupopo i le soifua ma le mātou ola. Mātou te si ia e pēle taulanga le vi inga ma le whawhtai ia te oe. O te tau mao no mea o mātou whapea tu oe o le li o le tupu. Oe o le tamālofa. Ia vi ia lava la wafio e whaavavau e whaamanuina no usuafa i le au noa. Whaaftai tele. O e sa mamai o e whaamalolo, nisi sa malanga o taunu umale manuia whai ngā malanga. O le wholaunga wha le vaiaso, ma le wha le masina, ma le tausanga. O mātou lia ele nei aso fōu. Le nganga lawa le whaaftai me uma o e tausia i le tino nei o e whoai. Whaaftai tele. Whaaftai i lo walo Yesu Keriso na maliu i lungo le Santauro. O mauaile le lenga ma oe ta ma ngalo ia mātou wang sala. Mātou whaaftai au a fionga pa ia, e a oa i mātou. Whaaftai lu i tau o le nei so i fuanga e mauaile e sona tā ua o lo mātou ola. Mātou whaaftai ma vi ia la ua fio. Nei tai au, wha maulalo atu whaasifo atu i mātou lava o le whanau wang sala. Mātou whātuatua i le toto lo walo Yesu, mātou te māngalo ai. O le nei aso mauna fuafuanga mātou malatua pia oe leli i e tau tai e lau fio le fōlaunga.
o e o le anga lulue, o e malanga, na tau le fale mai, fale pui pui, na i mātua i tono a inga mano fuanga lo tausia le leia i lātou. E mai se o auna sunga i whawhenga inga mawhale tua i e anga le leima e whamanuia. Lei fo i whanau ma lātou a onga tau whai o le nei kuata, tā pena mosu enga o le whai unga o le tausanga. Mātou te talo i le whainga māloa Sāmoa, mfuafuanga o le nei vai aso, i e sao mauli lo wanga le nei. Whamanuia, le mālo ni usila, mālo le nei lalolangi vevesi, i e iei lo wanga le lei mo lo fi le mu. Whamanuia inai misionare, whai evangelia ngā luenga tālai, mātou te talo mo le au ke visia no uma ni lalolangi, o e o lo opongi sa ia na pea i la tou o na opongi sa o le nei lalolangi, ia o oti e lo malama lama. Mātou te talo e manatua le li ie lo nuu. Whamanuia e le nei aso, ia mātou ngā luenga whai, mātou au whai ngā luenga mai se lau whafonga. Ia o le mātou te talo lea whaatasi ma te talo lilo i te tono o mātou loto le li ie, se e anga le lei mai mwhātau no ina. Ia vi i ai lau fio o no lau suafa Yesu. Amene ma amene.
te leo whaingata. Tau au e whaumatia i le whaaleanganga. Ona ole ngau au pua ngau le ala. Ai o te ono sa i pea e sa mali luma. Ina ia o mawa tu le tauruma. Le manu ia o le ona le ea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua sauria o amu. Ai o te ono sa i pea e sa mali luma. Ina ia o mawa tu le tauruma. Le manu ia o le ora lea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua sauria o amu. Ai o te ono sa i pea e sa mali luma. Ina ia o mawa tu le tauruma. Le manu ia o le ora lea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua sauria o amu. O le whawhonga mai le tautua le si whonga le neitu au le lau mua le neitu lau le tai au le taimi le was furono minute o te ai nei le fitu, furono minute o te ai le fitu. Ma lo lava le tau atai le minute o le whawhonga le tato porokalami o le ata o le tai au. Ia le teminei mo le silifia i la tōla o whainga luenga manisi o ilungo le ala o ai o le tālonga le mvao le manu Sāmoa ma le au manu si le Eagles po le aeto mai Amerika. O lea ua valu ia le au le aeto manu Sāmoa e ono. Aeto e valu manu Sāmoa e ono. O lo whanga solo le awha mua o le tālonga ia le o toi mamau o na tā leo le mano longa. Tālonga ia o le suenga le ipo le Pasifika. Ia o lo whanga solo i le nei taio i Amerika. Ma lo tsoi fuam nuia toi whatalo fatu ia mo folo fatu le porkalame. Talo fatu rita ia manuia tele le nei taio am fuafuanga sunga valele me lau whainga luenga pele tangaloa ia o palii ia masiona tua a ia amelia lo fatu whaftail whafongmai whauau ia nei tatou pespenga o le taio meso pes whaleanga lu e minute o na amata lole o le tatu pokalame le ata o le taio talo whalawa. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Talofa wa o le tiongie fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington. Ua tatala ina le whana i le asa te poro maleona i le masina a kusa i le tausa mai ana sa whana
mama le soi fua manuia. Ua tatala ina le whano i le asa se fula maleona. Ule masina a kusa i le tapsala e ana se fula. Ua petila whai le langi mama le soi fua manuia. Ke komiti e o tape nana, e kanani e whawhai hene whate ina tila male a losa. E o la whanole male, ia malu Sāmoa malu i whale ma whawhawha mai le tua. Ia manui a lau malo. Ua tula i whalo ano, wafi o mai le whamasele. Ia te poa mamali e toa, male ali ai konisi. E whatasi male pale mia, male whamasi no si. Ua tula i whalo ano, wafi o mai le whamasele. Ia te poa mamali e toa, male ali ai konisi. Whatasi male pale mia, male whamasi no si. E komiti e o tape nana, e komiti e whawhoi hine whase. Sila male a losa, e o la whanole male. Ia malu Sāmoa malu i whale ma whawhawha mai le tua. Ia manui a lau malo. Ua pasi ai le whanaka, o soi o so whanoa mana. Ia sauma le mawhawhau, i le whanawha mai tia whau. Ia tura whanawha tai tai, ia pasi e malo a whatau. Malo lava le mafuta mai le nei teimi o le tai au, ia mo le silifia i la tau i le mousi avanoa e. Mai moa i le tālonga le tātou manu Sāmoa ma le aua Amerika, o ai o le tālonga wa i le teimi nei Amerika valu, Sāmoa ono o tāle malo longa. Ia nei minute le mau atu e le i tāle malo longa, kiki e le i sala Sāmoa, lata i le pou ia i le i ova, ia le ala tū maupe ai o le tālonga, o tāle malo longa Sāmoa ono, Amerika e valu. Ta pena mai le afalo na lua ina minute o luma ia la whaiam whafonga mai whawau tātou whawhiwhianga ia mo le tātou pokalame e longalonga pui ali i lau tō mamalu. Komiti e o tape nana, e komiti e whawhoi hine whase. Sila male a losa, e rikuna whanole male. Ia malu Sāmoa malu i whale ma whawhai e le tua. Ia manui a lo malo. Sāmoa sila i le moke. Tu mai le vau fine fili, tau file o matanoa, ai tango i le o matatasi, ia kona ia maua le malo tutota. Le Sāmoa sila i le lope, ua tu mai le vau fine fili, tau file o matanoa, ai tango i le o matatasi, ia kona ia maua le malo tutota. E komiti e o tape nana, e komiti e whawhoi hine whase. Sila male a losa, e kona whanole mana. Ia malu Sāmoa malo i whale ma whawhoi whanai le tua. Ia manui a lau malo. Manaya, ole pealo pani, Sāmoa, ole fusilero, ia tato
mapesila pa Kene apo ia manaya Ole pea lokani Sāmoa ole kusinea Ia tātou kusiai Ole la ole tamaitai Ia tā mapesila pa Kene komiti e o tāpenanga Ole koneti e papoe Papoe ila sila male alosa Ei kulata ole mama Ole male Ia malu Sāmoa uma malo I pale Makopova maile tua Ia manui alo malo Sāmoa olo ua pisa Sāmoa ua mama Ua patali ile malo Ole a mai mai o Ai tato pasa Ole utoi watini o Sāmoa olo ua pisa Sāmoa ua mama Ua patali ile malo Ole a mai mai o Ai tato pasa Ole utoi watini o Ele komiti e o tapenanga Tapenanga Papoine Papoine Tila male alofa Male alofa Ole male Ole male Ia malu Sāmoa uma malu I pale Mapapopa maile atua Ia manui alo malo Ele komiti e o tapenanga Tapenanga Papoine Papoine Tila male alofa Male alofa Ole male Ole male Ia malu Sāmoa uma malu I pale Mapapopa maile atua Ia manui alo malo Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngā fua I le aso wharaile. Ata o le taia. Io il tato por kalame o le ata o le tae au le nei u tato tue whilo ai lungo pe ule. Ma lol soifua ma lol folau tae au le nei o le aso ngafua. O le aso sifulu ma le lima o le masina o se tema lua afe lua sifulu ma le lima. Tari tonu sa manuia le wha iungo le vai aso manuia no nasu pa ia. Nafi sa urufale le totele o le tunu i tapo inga masani. Ia whaftai le uwhenga lunga tofi le tua wha malomo lo tau whaiva. Ia awala foi. Ia le leuina o le lafu mamoe. Ia le ua amtari tau tua si fonga le mua. Fa malo atu whaftai le ue mai e tātou whase launga. Mai la vela son fua las freile tono a inga, fale whainga luenga, tono lau ta vale, o le fale pui pui, o le fale mai, so se mea lava. Te mau mai tātou whase launga tono Wellingtone, New Zealand. Ia so se atunu o lalang tālofa lava. Ia te tonu ia o solonga le lei nā tunu o lalang le o lo e iai o New Zealand nei. Lo matango fia me o mele ia ni vevesi i nei. File mua nei atunu. Ia pe avava ia tu te leo atunu o lalang ia o fie Australia te leo sol te e misa e whai ai. New Zealand lava lo saonga le mu. E manuia fo ia o le toe vai asol nei o a onga alfana o na tu ua le mo nei kuata.
malolo vai ia so e lua ona toia e lolea ia tu ua no mo Christmas me tau sang fo vai le va ia manuia nga luenga ila tou o atu whawhenga luenga ia nisi fo i o lea ua ta pena whainga malanga ia manuia tele whainga malanga o le yaso ta po inga nei mātua i tono a inga lo fitele atu polokalame ia wha manuia atu nei tae au le o tatou sawa le vali le tahatu polokalame le atu tae au Moma lo se si tala tūlanga e whae whafonga mai e longolongo pui li ilo tō malu tūlanga le manu tālonga le manu Sāmoa le au Amerika le o tāle malo longa le temine i o lo whai le tālonga i Amerika o le ai o le tālonga o lo iai i o Amerika e valu o Sāmoa e ono tau ara malo le tātu au tālonga le ina i a sauwhanga ma mauson tūlanga le ipo le langi le tāli malo i Australia i le luafi lus fulmo le fitu Ja, smel va fonga le tatu fa fianga tau tua tu fonga le mo te lu fu fitu mi lutte tano le valu tano salava
Usmel fa fonga tātou tau leu toi am talia la afalo na lua ta longa le vale Eagles mo le manu Sāmoa mau ai o ta longa mo longa atu wanu to pa ia mo to malu talo le tau mo le tau nei fa melo official vai tau langi le tau o atu ile aso nei matai au la solulu e ina timu langi le tau ni si o tai to lu timu ngana stofi langi le as freely nan fa pela vo wingo le tau ia ai fa ia me fisu ia i mai i tu tonu le isi luas furfai tu la o iluma e langi le tau I ka piti manu tu ma whanganui le so fa pia malpua tau po Hawke's Bay ma wai rapa o le malulu o le e leu fa mawina sifuru anga ilunga sifuru iwa inu nei e a mawhanwhana o le e malulu na iwa anga sifuru ia fa solo sifuru lua o le e a mawhanwhana e sifuru wha anga ilunga sifuru iwa au kilani le so le fa mai langi le tau I le asolo nei o le motu I saute langi le tau le motu I saute le malulu o lo famawina e limanga I lunga leiva e a mawhanwhana lo ia isfuru ono fasolo I lunga lus fulu. O le atelenga o le atunu ne iaso e langi le te le vaenga o le atunu. O pia e langi le tau lus fulu valu fulu e vela lu fulu fale e a mawhanwhana. O le angotoi fulu lai le so Wellingtone I le sfulu 2 minute te ai leono I le fiafi. E oso a ele la tai au I le sfulu 1 minute te ai Leono I le tai au a tai au. O le fua le a malulu fa mawina I Wellington e whaanga I lunga leiva e a mawhanwhana sifuru ono wha solo I lunga sifuru malevalu. Talo le tai le so Wellington e sua le tai I le sifuru tasi le tai au nei pe le tai le afa lima le fiafi to I sua le tai le te le titi o le afa o le sifuru tasi na nei le po. O poli lua e pe le tai te o le iwa I le tai au nei sua le tai to e sifuru valu minute I le whae le fiafi ono to e pe leo le tai, to e 5 minute I le sifuru nane I le fiafi. Tala na o le tai, ma le tala o le tai mo tau mo le silifia le atunu. Ia o I lava e lafo lan tupe nei aso. Ia le songfua, ma lo la tupe, tasi tala New Zealand, mo lo tupe Australia e valu ono sene, o le tupe Amerika e 5 valu sene, o le tala fiti le ua tastesi ma le 2 le tala fiti le so, tasi tala New Zealand, maulau tupe Sāmoa e tala wha iwa sene, au e uhalu ilalo tātou tala wha sifuru iwa sene, o le pā angatonga tasi tesi ma le 2 iwa le pā angatonga I le so. Tasi tala New Zealand, maulau tupe Sāmoa e tala wha sifuru ma le iwa sene, ia oila la fia la tupe nei aso. Ia, mālau wha fitai, ia, o le temi nei, whamnianga wa soifua, le o tātou se mai nei iai, wha fitai lava. O le avano whamanuianga o soifua mo I lato uman soifua nei aso I au wholo whātua polkalame whamanuia lo as whanau. Tu mau pere tātou emaili as whanau @samocapitalradio.co.nz. O le tusia kalatia ono whai upo e valu lo ilfo I taune nei. A o le ua o ina I le upu ia tu whātu e ia mele lei umalava I le ua o mai. Ia o le vā o le whai a onga malta mai titi a onga pia on talnoi paulo. Ia kalatia, ia o te lo efso soni fo il whaiaonga, pia whaso il tamai titi au. Kalatia ono fo i ono, au le ua o ina I le upu, ia tu whātu, ia mea le lei lava, I le ua o mai, ia manuia tele, ia lo wa soifua, pese nei, e whamenua I uto was whanau. Happy birthday to you all, dear Manuia.
safana nei wa e au ni ata tofa afetai o le atua lava ia ia e atua e fa afetai lo alofa winga se wa e foa i mai ai nei a soatele alofa angalo ai ngalo a sosoi fu ai au ngalo mola o ai na ai mai sele atua so e fa po ola fia na to wale ngata ilo wa so fa na le nei wa uli amali fa amanu ria ne tu ilo wa so fa na so se te le alofa anga mo ole ele umayo ai na pele le tu ai fa afetai o alofa winga se kwa e fo ai mai ai nei a so te alofa Fatara fatu tato po kalame le tai au malo la so ifo le tunu e o le tepa fo i le tala fa mo wina o le tala fa sol pito lo langi ni yasu tato o le aso sfurma lima o setema o le so i le tausanga e tasi iva ono iva na urua i ngao sia i le ua mea i te tonu o ni usila e fa o ngā i le one ma le koale maua lava i ni usila ia e awina atu le i maketi i fafo e masifio ngā luenga i tonu lava o ni usila o le nei au nanga le fatuina le Glen Brook i South Auckland i au kilani. Hapela fa maunga o malitem nei e pia ma le ono se lau afe tane le tele o le ua mea ngaosi e le fale le tausanga tasi. Na urua i fatautaia i le aso nei tausanga e tasi iwa ono iwa tele o le one le maua tu i Taranaki. O le sol tausanga e tasi iwa fitu iwa na mai ai le tautua le vaa lea o le rangatira. Le vaa lea sa whelua i le vaa o Littleton ia ma Wellington e pea ma le valus furu tausanga talu o na fō lau e le vaa lea. O le sol tausanga tasi iwa valu faa ia na whana wina ai e le princesi o Diana ia le pelenise lo na lua o le malo o le rii lea o lo na ingoa o Harry, Prince Harry. O le sol tausanga e lua afe ia na amata ai ia taalonga o Olimpeka ntali malo ai ia au se talia i Sini ia o le taalonga ia o tau mafanfana o Olimpeka e lona luas furufitu ia taalonga o Olimpeka o tau mafanfana na tatala i le aso nei Sini Australia tausanga i lua afe. O le so e whaamanatu ai nai nuu ia lo lato tuto tasi mai pulenga Sepania e au fiai, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Honduras e a maisia tunu.
E whapea o tausanga tasi valu lua tasi na tuina atu ilo latu tuto tasi mai pulenga se pania. I le tala whasolpito o Sāmoa i le aso nei whapea o li i whelela mai whalani. Ia o Gilbert Roderi ma Louis Violet na whaia le misa sa tele lava ina i le ala tele i savai. O le ulu e misa lea a le katoliko na whaia i le ala tele tausanga tasi valu whalima. O le sol tausanga tasi valu fitu. O le taitai o siamani Sāmoa na taimi o Captain Eugene Brandes. Whapea na ia whaamalosia mali toa lau pepa, maisi matai Sāmoa. Ina ia lātou sainia se pepa. E whaainoa ai wa avea tu ia ana tupua tamasese titi maya o le tupu o Sāmoa. Le tupu tausanga e tasi valu fitu i le aso le nei. Ia toi mawal whapoponga o tātou tala te mahasani whaftailava. Malo whaftai, e whaforma le tautua al siufonga le lamua, ia, malo lava. Ia tamaiti e leo le aonga le so, no solo te e whai aonga. Ia, lau si le fia mātua umana na foto i email a aonga, ia alvanga la iti primary school, mal intermediate, ia nai whauau tu aonga le so. Na uwai vai mai ia asol vai asol nei, ia le ia 13, ma ia 12, ia 11, ma isi sfulu ma iwa, na vai mai asol vai asol nei manolo i utou. Ia mola tau o lo ofia mol tu lang o ta longa ta tu malu Sāmoa lo tu mau pe ai o ta longa malu Sāmoa. Ono ia le au malusi Amerika valu. Ia lo fa o le afalo na lua, ia lo matango fia level ta longa. Pe ona mai tau o tu iai. Folo fa tu ia nu tu tasi fido fa tail ma tu mai. Ia wina fu vai fa pe ia tina ia epimerna fa taitele te visa ene tasi leasi. Ia sunga tiu lilo, ia sai foloi aliva, mahalo, wile matoa, ia whaftai whafuwina tānielu, ia sunga pasta tupai no fo inga, ia olo mafuta mai sangone zawai, ia lof tele atu, ia ilmo tele i sala fai, mahalo lava, mahalo tau atai, whauaune tātou whawhiwhianga o le tai au le ua tāpena mai tātou telefou, na minuti on whafonga le iai, o le la kiki le sala, ale au le Eagles, anga i le pou, manuia na tau sala le ion tūla i mele oil ta alonga sfutasi i leono. Tō mau pēr tātou ai leono, ia le usui atu tātou fesi tonu le sunga ia Christian Lady Whano. Ia ua, lea ta aloa Christian Lady Whano le. Ia, le usui atu tonu ia na le la ratu e whatou taia le tūlanga numeri sfulu. Ia sau tual tama lea o Iona, le sa ta alo numeri sfulu lea ua malolo atu i tua. Whawhiwhianga ma le tusi tala band, se i luatu kiki le Eagles, pe vai pe ova, luatu. Missy, ia tu mau ai o le talonga, Sāmoa, e ono, le Eagles, a Amerika, e valu, le lasa auni e kolopu, ma le polo, ma lunga lusi fululua, to e amtaria o le talonga, le tautua le siufonga le lamua. Ngā nai on le tai au Awe o le la ua punitia po i puau E sau mālua wha susu i laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo i Sāmoa whai o na tai au E amatanga o le aso whao popo o le olanga E tai au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so ai nei Sāmoana Le sua mani e o le vine ula Ma pauwhonga o le lupe lunga o le moso o i pula Le langa ali ua pua ina mai lo na manongi
soko ua foa ina I le Sāmoa moli. Le tio a fo I Sāmoa whai o na tae au. Le amatanga o le aso wha popo o le o langa. Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata. Le tala le lei ua soho ai nei Samoana. I mapaupauna Le vihinga ua whaako I atui le matai Tangata soifua ua oli oli ma whaapetai Le tio o I Sāmoa whai o na tae au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio po I Sāmoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ma lo whaftai o lo lole pele polo I lumo le pou lenga sko I Amerika, ma nei el pui pui mai el tātou au. Ia na sala tātou kiki Amerika, sau e lole pasinga le alava, ia o lole al polo I lumo le tātou lenga sko I Amerika. Ia le ala ua knock on pe mamulu le polo, ia polo Sāmoa, le la sauni tongi le lenga skalamu, yo e whaile skalamu. Ia manuia skalamu lea, ona kiki mai le I fafo, ya ona toi au mai ele nisi mita iluma yo tu langana ro ilta longa temine taru sia ta longa sia tatu au man Sāmoa ya pe ona fa ilo atu temio sola ya le fa unga le version tene ya o ta longa yesu so o mata longa o le afo le iva le sta longa ya o le afo fururua le sta longa ya le pula al Pasifika o mata longa le Sāmoa na so mele ta longa tonga mai ya pani le afo le iva temine usila ia o le afa o le sefululua taimini usila talonga fiti makanata ia o lo mana ia talonga le mata atu ia i taiminei ia o le alonga long peri peri to malu pe amauni si ai o le talonga smel fa fonga le fafifianga ta pena mai tanto telefou walata i le tula valu to e 5 minute o na tale o le valu
Sāmoa o te le toe ni liu e se ai pea o mana tula mea na e whai a moa o te le toe ni liu e se ai le ai, le ai, le ai, le ai o te le toe ni liu e se ai le ai, le ai, le ai, le ai o te le toe ni liu e se ai. Turn back anymore. When I remember what he's done for me, I never turn back anymore. No, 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 I never turn back anymore. No, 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 I never turn back anymore. Turn back anymore. No, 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 I never turn back anymore. Le ai, le ai, le ai, le ai, o te le toe ni liu e se ai. Le ai, le ai, le ai, le ai, o te le toe ni liu e se ai. Whiwhi lava i toi whaatalo whātu le whaafonga ma le mai mō le tātua tinuu, e le nei fo i whaopopongo tala fau mai Sāmoa, o se mai e lau whaafonga. Ua te ena le whionga le tamai ta i loia sili, sua he leine wawa clam, whaamatalanga o loo whiawe ai solu lungo peng te wha i langi, e whaape o ia ua wha vai mai lona tau whinga, wha i loe sua, o ni whaamtalanga tau whaaleanga ma se se o loo wha se nai lea tunu, mai lea i fo i se talanoanga po se vai panoa na ia whaia i se whaamtalanga whaapea, e fua i ei whaasale longo wafa i e nisi, wha i loe sua, o lo ave lava lana wha mua mua le wha tinonga lana ngā ruenga i a whaia le lei, ai mai se lava i le teimile nei o le swinga mai o le isi malo, a ngā i le isi whai ngā malo fau. Na whaatasi atu fo i sua le whailua inga a whaurulunga umomtanga luenga le malo, i le whailua inga mua mua ma le whionga le pāle mea fau le atunu wa filifilia. E whaatatia fuafuanga le ua whaata oto, mo le swinga o le malo fau. Mai na ia sau noa maninu foi, o lo iei lava le langona fie fie tau tua mo Sāmoa, ma so o se whainga malo e tūlai mai. Waufu mai el whaalapo pitongo le Sāmoa kea, le 5 miliona tāla e fesoasoani a tinae i le atunuu e nuu mawhio anga, e fesoasoani ai a wala e filifilia e whaititi ai i swinga o ngongo le tau. O leisi nganga o le whamoe moe le nei, e ni e fesoasoani a tinae fausia e nuu mawhio anga, e le ngata le a tinae o le tamau a inga moni e ka le sia e a whiteboard kalame, a o le awa nofo i moni a inga e a wai. Whai loe le sui o le polo kalame Sāmoa. Tara fia lea, mo le tātou atunua, e meise lava i tua i whioanga no malala whanga. Sea mua nei whamurianga tō selene. Mo le atina ene o lātou whatoanga, o vaita ele, o le whaititinga le whaatohota, ia le whaatino ina o le tō whatala pisi, e le ngata fo ilea, ia le tūlanga fo ilea, le maale ale o le tau, tuingo le tau.
ia po ani vaenga whai una whale lea tili ai ala tō whatoanga me tau mawha o lo tua iai. I o lisi fo i au te linga o le nei au nanga po le whalaulua. Ia mo le avanoa e mau aini se lini mai polo ki te whatino ina. O le afio anga o sa vai e le whanga o se tasi leo o afio anga na manuia i so swani nei mai au se tā lia manisi o pā anga mea tenu ui whafo. Le olo ngā lurue whaatasi man whalapa pitongo le Sāmoa kea. Ma o le afio anga o sa vai o lo taula mua le lea tinae o le whaafoi na leo le whaisua. I le whailua inga le whaai unga le vaiaso le whaalapa pitonga e fisoa swani atuai le au whainga luenga mai le whaalapa pitonga malo au whaatasi. E fisoa swani atuai sui awai mo le whaatuwino tālu sanga. E anga vai moni se leni mo mia mo ati na e o tālu sanga iai. Mai lea whaalapa pitonga i au se tālia ma na pā anga o lo ngā lulu e whaatasi. Wa vatu le whaamalusi au ma le whaalota tele a le sui mai le whale o loa po le kampania le SEP Sāmoa mo tupulanga televou le atunu o lo iai tā leni o le musika ina ia whao ngā le avano o lo te tala mai le TV tasi e ala ili sa ili ngā whetu o Sāmoa e pe o le mata i tu wina i tā leni a nisi o whanau o le atunu e le wha moe sa whaatauteia i le wha ai ungo le vaiaso. Mua lava e tali tono le fionga le tamaita i pule. Ile avato le lango mo tā leni e tapena ina i tā leni o tātou malo. A tātou sila foi. O le Sāmoa Star Search po le sa ilinga whetua Sāmoa e pau lava nei o le tā leni pese. You know, I stand corrected. Pau lava nei o le tā leni pese, o le tau vanga tā leni pese. Wai longa, ma wala wi loa i fo ile tiele o nisi o tā leni a tātou walo ma whanau ai meise fo tupulanga lalo varoa. O le ato e vatu ai whaafautuanga, lu i tau, mo i lato umalawa lo whaapeona nofo, you know, i tuai. Ma o te malawa le o mai e whaare le tāleni. Next year is another season o Sāmoa Star Search ngā i mai. E whai le tau wanga nei, ia ma whai fo i sou sao. Whao ngā le tāleni, au walawa ni a veo e peo o ona ina ona nā, le ato atasi lava, le nā luna nā matanu lan tāleni. Mai o le sue ngā siampinyo le sa idi ngā whetua Sāmoa le neitu sanga le TV tasi. Wa sola le tamaita ia pahine wene ma le manu māloe le ono awheta la. Ma nisi o mea lofa whao popo. Mai whapena fo i isi sui tau vana sa ili siampini whaatasi. Na mo fo i alato whaai longa se leni. Ma mea lofa mai nisi o kompani na lango. Mai sa mori mawina fo el tau sala le Pasifika ma le atunu o le wha moe. Tamaita ia li tara Jeremiah Allen. Ma le au siva le ano fale sa wha fia i le ball. O tana fawia, manuia tele le amtango le neva yaso si o tātou tino. Fasoi foia. Talo falava e nei vaenga o telefou o le siufonga o le laumua. E whaita wafe tama mo teine a onga o a onga maulunga ua le aini ala tu wasenga e whaia i le so ona o le tite e tasi vai aso le umi e whaia onga le ua tau fia ai wha asolo solo ala tu ngā luenga. O wasenga e le aini a onga i le so o le tausanga se fulua ma le tausanga se fulu ma le tolu. O le vai aso na te nei le na pasi ai e le uni o whaia onga i le fuafuanga e te e nai le awha o pito lata mai nei e le malo mo le si tanga o la tau tutongi le o mafua ai o na ua wai i wasenga le whaia o le la tau te e pei o na amata ai i le so. O le aso lua atai ao o le ale aini wasenga le tausanga se fu maltasi ai o le tausanga se fulu le aso lulu ma le astofi o le tausanga iwa. Whailo mai e Societe whaia onga wa onga maulunga le PPTA o lo o mana na whaia onga ini tutongi mani aia inga le lei ina ia mawhai ona tau fi ai whaia onga mai le hanga ia tu isi ngā ruenga mā tunu ui whafo. Aena whailo mai e le komisi e pūlea ngā ruenga le malo o le lātou awha le nei e malosi ma le lei ai e fōringa mai ua nau whaia onga e whaia le te ai wha atua nai i alo mawhanau a onga.
Ua whaaria na matanga ruenga le soifua māloloina le Health New Zealand, o le whaatanga ina o ainga o ngase e no nofo ai de tonu o whale mai, ua atangi ai le whaataua ina lea o le langolango ina o ainga maulatou tangata e tau fia I whale mai. Peita aisa whailo mai e le uni o tausi soifua, ua mafua I le swinga le nei, ona o le tūlanga toa ngao ma le lava o le au whainga luenga I te tonu o whale mai le taimi nei. O se whaasara launga sa tu ina ane le whaatun sili o le mtanga luenga o Dale Bramley I le au whainga luenga na ia taawai o le neisuinga o se whainga whaavae e ata ngia ai le whaataua ina o le awhia o ainga o ngase I le tausinga ma le wainga o I lātou a o ia I le tonu o whale mai I se tūlanga o tāla whea ngai mō lātou mana onga maanga nuu. O lea whainga whaavae whau o le a whaatanga I nai a inga o ngase e no nofo mā lātou mai I le tonu o le whale mai mō le luas furwhai tūlā I aso e fitu o le vai aso pe a whai e mana o mia. O se fuafuanga o le angaru nue whelangolango mai ai ma le vasenga o tausi soi fua. Ta ua hoi e le whaatun sili o le atau hoi ina ia whaale leia taimi e tanga o na asia si tuai a inga I lātou mai I le tonu o whale mai o le tunu. O le whainga whaavai whaule nei na amata whaatino I le whale mai tele I whanganui mai ua iei fuafuanga e amata whoi o na whaatino whaasolo I le tonu o isi whale mai uma o New Zealand. E fitu sa 4 miliona tā la se vai ngā tupe ua whaatulanga le whainga malo so whaatasi mō le ati na e o tūlisi ma le whaato sina ina mai o whaawhiawhianga te tele e whai ei le tonu o New Zealand. O le palemia ia Christopher Luxon ma le tamaita I Minister o tūlisi o Louise Upston na o la ua whaailoa whaalawa I tele leo fuafuanga e se whailo inga ma le autustala I le san nafi. Na ta ua ai le Minister o le nganga autu o le fuafuanga le nei, ina I CTI vai ngā tupe whaanganga mō ngā luenga whai I ia vaenga o le ati na e o le tunu. O le vai ina lao le se leni le nei e fitu se 4 miliona tā la, e au fi ai le wha se 4 miliona tā la, e whaatou sina ina mai ai whaawhiawhianga wha le wā o mā lo, a mata atu I le tausanga a sau, lua a whe luas hunu le ono. O leisi se 4 miliona tā la o le a whaale le iai le tūlanga o awala ma whale, ma isi vaenga e whaonga ina e tangata tā whao mai whafo, se 4 miliona tā la e whaale le iai por kalame whaatosina mō tūlisi I nuu mai tū mā loitua, ma leisi se 4 miliona tā la e sanga whaale le iai le langolango ina o por kalame o loo iei nei, mō le ati na e o tūlisi ma tangata tā whao mai mō mai whafo. O le fontanga tai tai o le Pasifika I le atu Solomona I le vai aso na te nei, na mawai le awa noa o le palemia o New Zealand, e whei roa iai tai to tasi ma tai o le tele o malo o le Pasifika, mō le whaamautu ina o fuafuanga mani Port Kalame mātina e mawhai o na lātou ngāru lue whelangolongo mai ai. O le nuuengo o Munda sa whei roa iai na o tai I le lātou retreat, e le I awai ni sui o lātou malo po o le awaenga whaasara lau. I le whairo inga ma le pālemi o Fiji a si tiveni Rombuka, sa tala noa ina e tai o malo e lua, le tūtau I le whaale lei o he whaatau o inga, a e whaapemata aupo e a awhia I le tausia o tū la whono, a mai se lava o le whaafi tau li le whea awe ia leo whala au ma waina au whaasahina. Na whape fwoi o na whairo e atu I a Luxon I palemia o le tunu o Palau, ai whape le palemia o le atu Kiribati. Ai o stasio mata aupu o tū no pāsi ai I le whono le nei o le forum I le neitusanga, o le iunga whono lea ua ave ai le Pasifika ma vasa o le file mu po le Ocean of Peace. Ele ngata I lea, ai sa ioi na fwoi tai o le forum, le whaawai no le whaarapo tonga tautupe mō le Pasifika, e whesoasoane I Port Kalame, e whaawhetaia I ai whaawhitau li e mafua ona o suinga o le tau. Ua whaingoina le whaarapo tonga le Pasifika o le Pacific Resilience Facility, mai mana o miai se vai ngā tupe, e tusa ma le 5 miliona tā la Amerika e whaatupe ai.
O le la ua ioe le malo New Zealand e tu ina tu iai e lona sao e lua se furu miliona tala e fiso soani i lea whaaputu ngā tupe ale Pasifika. Ai o le malo Australia e se lau miliona tala i lona sao mo lea lava wha moe moe. Wha mao nia mai fo i le Palemio New Zealand ya Christopher Luxon o le a tali malo New Zealand i le fontanga le nei e tai o le Pasifika, le Pacific Islands Forum, i le tausanga e lua afe luas hulu ma le fitu. Ua whanga solo le teimi nei se sua sua ngā leo i le mafuanga o le whaalawe lave na mali waise tangata e to tasi se ta vale na lavea i le nuu o Newbury i le tu malo le Manawa 2. Na iai au nanga i teimi o whaalawe lave whaafosei i le mea na tupu ai le whaalawe lave i le tae ao le sa nafi. Whailo mai leo o lo masalo mia o le ta vale na afia na lavea i se teimi o le po le stonai. E le ai seisi tangata na iai le ta vale le ana mawai le tino maliu o le nei tangata. Ua whaasala ina se tangata whaiwhaiva na mō lia ilo na whaangota ina o se o ngā Sami whaasao ina po se reserve, le Marine Reserve, ato ai ma le tuai o na tu ina atu o na lipoti e tu sa auia na maua i o na whai ngā whaiva. O le asfori le lea sa tu ina i whai le whai unga le whaamsinonga whai tu malo i kai kohe, mo le nei ali e swafa ia Kelly Gavins Coles tolu sfulfitu tau sanga o le soi fua. O lana salatupe se furu ma le lima afe tā la, wha o popo iai ma le tau oia na maua i le aso na ia whaangota ina i ilo na maa ia le vaenga whaasau ina o le ngā te whale po o le Marine Reserve. Whaali e le mtanga luenga o whai ngā whaiva, o le tausanga taruai le sa whao ngā ina i le wa whaangota o le nei li ia se upenga e tusa le umi ma le tasi tesi ma le ono kilomita i le vaenga e ta ua o le Kahurangi Marine Reserve i le tumutumu o le motu i saute. O le tausanga i luafes furulua, na whaasala i nai fo i le alama ali i le salatupe luas fulma le li maafe tala. Ona o nisi fo i sori ngā tula fono na awhia ai i mata upu lava tau i whai ngā whaiva. E to tene tangata na awai ni te te na whaia le whai unga la vai aso, whaasanga le i se whai unga le pulenga le ai o Wellington e tala i lalo i le alalo papa mo tangata sa valley, le City to Sea Bridge, i le o ngā tonu o le tāuranga. O le awala e whasota i aile Civic Square, ma le vaenga i pito i le Sami o le ai o Wellington, mai o le vai aso na te nei na amata ai una whaatutu ai pā waia, e tau fia ai le toi whaonga ina e tangata Sāmoa Valley. Na o le whaamsinonga le neima tā upu i se tāru sanga, a le whaaputonga ingo o le Wellington Civic Trust, ma au mai ai ma le whaai unga e whapea, o lo tāla whea ngai le whaai unga le pulenga po le City Council e tala i lalo le ala laupapa le nei. Pei tā i o lo tāu fia le i se teimi le tū mau i le ngā ruenga, se ia au lia le whaai unga le masina le nei, a o tāli ai se li poti mai le malo, e tusa o le tūlanga saonga le mua whale ma awala mai mafui e. O le tausanga na te nei le ana pasi ai le pulenga o le ai o Wellington ia le avesea o le ala lo papa, ona e whapea e le saonga le mu i le taimi e lulu ai se mafui e malosi. O le manatu o tangata ia o loo te i le nei wha unga, e mawhai ona toi wha malosia le nei ala lo papa i se tau e maua lalo atu na i lo le tūlanga o loo manatu ia i le pulenga po le City Council. E tusa mo le fitu afe la whainga o ainga na motu sia le latu o le tise le Coromandel Peninsula, a e whapea fo i le tū malo le Bay of Plenty, ona o matangi malo losi na fia i le avaenga o New Zealand i le po le Stonehai. O ia winga lo wā le tau na motu sia ai ia waia e le tise i na ua pa u ia i la au i le te ele titi o le vāluanga o le pōle stona ai a malama le sā. Whailo mai le kompani e le tise o le Power Cow o le vaenga o pito i silio nā whaina o whangamata le etusa ma le wha afe valu se laula whai o ainga na motu si ai ala tu e le tise i le vavea o le aso sā. Tā ua mai o le leina au tū mai waihi a nga iana i whangamata na iloa e tusa ma le ono se lau mita le umi o le laina ua motu sia ma whaalenga ina
ai e se vaenga maunga ma le whainga tāo na o ia i le au whainga luenga. I le tu i sifo le Bay of Plenty, tu se lua afe whase laula wha i o whale i pitonu e iai kati o anga tete wha pēr ma Winton na a fia. Mai sa ngalu ai la whai ngaluenga ina i waweo na toe whaale leia ma whaola ai le pawa mo se vaenga te leo ia a inga. Peita ina whailo mai e Mark Dunn o le pule leo ngaluenga le pawa kau e tele a inga e le i mwhai na toe whaola le lato e le tise anau po. Ai o lo whai e pēta mwhainga ina ia maua wawe se soani mo i la tau. I tālonga a leti fa ala vau malo o maua lava no le i New Zealand o Jody Beamish Louis Fulvaru tu sangale matua e tau vai i le final o le tu unga ta moe e tolu afe mita o le steeplechase i le suenga siampini le langi leo lo fai i Tokyo i Japani o le heat na moe ai le nei li na suru ai ma pa u i lalo i le taamnisanga fai u mai na manua ai ina ua lavea i le se vai o seisi tamata moe. Peita ai na toe tu o ia ilunga ma wha wau le tu unga se ia o ai ina tūlanga lua ma wha mautu ai lo nā wanoa i le final o le nei tu unga ma mao. I la kapi wha ale wao malo e whaia ina le olopeleki i le Springboks i le Paulist o nai i Wellingtone ai malo le Black Ferns o tamai tai i le aua a Felika i saute i le lātou ta'alonga i le waweao le sā i le ta'amunsanga o le ipo le langi o lo whaanga solo i Peretania. O ai o le ta'alonga whaas furuono New Zealand ai se furu fitu a Felika i saute. Le la o sawatu le aua tamai tai o New Zealand i le vaenga o le semi-finals le o le awhetau iai ma le stasio au malosi o le au le a Kanata i le whaai ungo le vai aso nei. Ai i la kapi whaai tū malo o le huka o George Bell na kolosi ina le leina mo li sikoa lea na malo ai le aua Canterbury i le la ta longa o le tuita ma le aua le mako o Tasman i kalai estete i le sa nafi. Ua toe mawai nei la ia Canterbury le tuita le Ranfurly Shield le na la tu se ia mai a Southland i le vai aso na te nei. Ia, o le whaai unga nā o tala whau. O le nau whaafonga tātou o tunu i tātou talafau nei tai au si fonga la mua Wellingtone mai Sāmoa peontuin mai le sunga a tāse salam sam ia ma talafau peontuin atu le whionga la wanga noa tilawa tu mwel whaaponga le tula iwa i le tai o nei ia e pei ona lea na whai lava fwoi ma longlonga atu e sunga atu fue ia le tūlanga sa i le tālonga tātou manu Sāmoa ia le taimi nei le ua toe ono minute ia uma le tālonga a le utu le mai ai Amerika lua sifuru ma le lua Sāmoa se fulma le tolu, Amerika lua se fulma le lua, manu Sāmoa e se fulma le tolu, ale oto e ono minuti ona mai ale o le talonga. Ea, o le talonga fo ilea e loa ai ia statu wa vanoa moripo lo langi, o le mai tau atu ia se longa o se vavenga fatu a to mfaile ona mawoni a tatu, nisi tatu ai, ia ona ole oto e tele statu. Taimi, ia lela a tatu pese lea e vai foe, ia ona talima ilea nisi ona ngai whaalau iloa, yon tātou talatan noi fo le tātou poklame. Mananga leo kisele mama papau ira upele ole amro Sāmoa Tele, ole sorene lea, ole se tete, e a fe ma fe, to peto, a sili le tiana e peso. Ole na atio ata, e emo, e tasi oe ai ono na selo. Paolo, le Susana, eso solo,
Leina e ofisa o le solo ata alolo maisi au si valenga lola wa fionga le ula tai mane o maamora o le tapasa si o ola si o ia lino le amai Roma le afia moa na o no poa ina pula loa ina ua o tu ua le abra Sāmoa ua mai le vasa la loa si awa mi o vai vai e pea se ki o na ua liu vai ua lama fo ilea ai ma mea ai e ngalo ai la manefia va ai la usala ea la umana mea le matango fiona yo folinga Sulungia ele masina la utausa la ea la umana mea le matango fiona yo folinga Sulungia ele masina le matango fiona yo folinga Sulungia ele masina Le malulu lea e ei tātou i New Zealand. O le maua lava o le lua se lau tā lai le se i le titi sound e vawe eina mawhana whana. I o e Sāmoa. E se fulu whainonga ta i lua se lau tā lai anga wa ai tātou i New Zealand ma Australia. Le a lafa se top up lua se fulu lima tā la pe sili atu e whao ngā ai le ClickX. E te anga waa fo i le se i pe a whao ngā le ClickX e lafo i lau se leni le mai cash o le titi sound i Sāmoa. O le a whaia se i uma i aso fo i le taitasi. Ma o le nei whapitoe a mata i le aso wha au kuso e mai ai le aso lua se fulu o no September. E ia inga o le nei whaapitoa. Seki a Digicel. Wa luas for 5 minute o te enei le tu la e valu hea to e whaafiloi me to e whaatalawhatu le tātu o tinu. Ma lola fo i le mafuta mai nei taimo le tai au ma nei a suro la ia au ngā fo i nei whaamalostino le tai au. Mori. Ia, malo voi. Malo ma le whaamalosia mo te whiele tunu leua ele ia lulol ta po kalame fia i loa tu na ua luas furu iwa le ua Amerika. Moi. Sāmoa se furu mo le tolu. Ia, ma loa lon sa i sa oi oi se longo le vavenga. Ia, pangale. Ia, lo ninga i risi au ala su e tātou e. Le io o le ipola. Io, e risi au ala e ui e tātou risi tau vanga po ini au. Ilo manuia mai risi whaitua lalang. Ia o na o leo tātou e tau vahai, a leo mautino ne, ia o South America li pola lang. E ui ele, umal ta alonga. Ia, a mele whai ungal vai aso. Ia, ma lea la foi whai ungal vai aso. Lea se mea na o iei, ma lo lea le fale, ma lea lui fua tupe leo le falolo. Ia wai fua fuanga whai ungal e. E fua fuanga whai ungal vai aso se eleni. E la tau le ise mea a fio, ia. Nana ma lea lau whatau. Ia, ai, ma loa. Pifo ringa mai o na au fai ina au fai ungol vai. Sao sole a. Fai ina Australia, ia fai ina New Zealand, le fufa to fai ina Sāmoa. Wa fai ina mai tulangi mai le tātou. Fai ina fai male Warriors. Ia ai pe ia la fai ina Pitosilia ona fa moi loto. O fai ina lo pele. Ia, pe yo, o alan fai loto na i fai ina ia. Ona le o ilo ni si o le amo o mele. Fai ina au ia ai vidi mai o ele mo se mo ia ulo. Eso le. O tau na masani no le fai ina. Ia o te masani ai. Ia alfa vla fo o tau fai te o tai me o fai ngol vai aso. Foi le te fo wa pe o sa te mo la sa uni lo tu te le ina e me le tu ai ma e fa pe po le a se tala ile tama ma le tama. O le asa uva ile tama ma le tama. Ia le tau fai ai foi le foi le me mai o e ma fa ta o mai ni vai nga tau ona vai le tama.
Ia whaftai an nafi na misi an nafi. O te ofu pui o ia ni. Ia mālola wa tātou tunu. Ia whailo atu nei tai au tātou telefou. Ia i whanau ele o whaina la tu aonga. Ia tauna nofo whale. Ia pe o le ase tūlanga o iai. Ia ono tūlanga solo te olo whanga solo whai aonga ia i sini. Whangani lu. La umma le tausanga o leva te le mai whai aonga. Fo mai whai aonga. Sa o le. Te le lopolan mo whatua ia ina whaisfuafuanga le. Ia, ai mai se amtanga luenga ia lua. Ta ua toi fo malolo ina ta ua aonga. Mo isole. Ia ai le o ilonga na mani lia i tu e lua. I se tasi. Ia o na maua i leo le tūlanga leo tau fia me i o so te ai whaua aonga tamaiti. Ia, tamaiti. Ia whaongan le ne yaso. Ia whapeo le se aonga. Ia whaongan ne yaso. Ia whaiau mea aonga le whale. Ia, le na. Ia ai, tātou ia le whale. Ia, o le koko le se alta iau. Tasi leo mai alta alonga. Ia, mai alta alonga. Ia, o tau manga na, po tau unga na ia i o sao tu nei Amerika le ipo laulangi. Ia, luas furu iwa Amerika manu Sāmoa furu ma le tolu. Ia. I la sau ai tātou au. E te lea ni vaenga to e tiro e whai aonga. Ia, whaftai fo i nei alo lea wanoa mo tātou. Ia, misel tau mwhainga o se tātou a wanoa. Ia, e tele ia, e whai asi tu wai tele o le. O isi tangata ia, wadu tātou au e, o tangata o levanta alu. Ia, pe o lesi vaenga alia, e fole le sasi al tātou au tele o ta alonga o le o mapolo, ia pa u. A sapo fo, ia pa u le polo. Ia vaenga ia taunto e whaalea. Na, ma ala u mata ia nei sona ma nei i o ta alonga sto. Ia. Nei i o tam whaisi a tātou au. Ia wale lei uma au ala lang. Ia isi au to e whata mana. Vai Argentina lele. Pe o le mea whasi Australia ma New Zealand ma Afrika. Ia le saulo sau e mta utia. Tu sai le isi au o to e whata mana. Ia pani ia pe o le mea fua ia Sāmoa. La mero ia. Ia le whainga tai a Sāmoa. To e maro ia pani. Ia o le tūlanga na o iai, ia tālu sia ia, tālu whaftai fwoi nei mātua, ma inga mana i tama ia o tālu mo le tātou au. Ia o le awhara iwa le tāu nei, ia nala sauri me le tālu ngā tonga, ia mana o ia pani. Malaki o nei le aso ngafua. Wana le sa te lo tonga le matua ma malu ala sa. Ma malu ala sa i tonga, ilo ngā ngā peo nei la sa i tonga, ia. Ilo pe whaasane i nufo se si whale e o ma i lotu. Ia, wala sani Amerika le tālu tātou au. Ia, mo. Na, le wa awhare walu. Vai fwoi tātou whawhiawhianga. Ia, tātou vaenga tātou taltana noa ni tai au.
Whawhiawhianga nei te mele tai au ina o te 25 minute o na talo leo le tula. Iwa! Ia, o le te iloa le tulanga le na vai atu elevation te ni whai asto te leo tangata New Zealand le wanga i Australia pe no lipotia. Fitus fultolu afe mo le tupu tangata ia na tu ua ia tau mai masina te ia whai asto te le. E tangata leo mai te tonu. Na e fo i mai ai to tele anu mela leo i fafu Australia le to tele no ia. Mo. Ia, e pe yo le se senga lavo mafofonga fa te inga fa o whainga malo. Ia wea tangata ine. Ia ele ngawhatia la tau so i fuanga. Mo. Tele ngā luenga o vaea. Fiu su e ngā luenga. Ia si le loleo Australia le la talata mai. Te roa. O te whaftai ele i ole i le tunu ue koma i matua i tātou New Zealand pe ine me tupu ine. Australia. Fua isi atunu o laulang. O le mea lau te whaia pe ale le i whainga mā lo atunu. O le taun whai o wha mā losi to tonu o le atunu. Wha so le tū la whono o taun whai le o wha tangat sul whai. Kata waila le vevesi le tupu mai petani e le teimini. Ia, i le lalo langi atoa o le te, o sol te la le sa le whai tonu o lonu tona i le vai teimini le. E o lo o whatatau i le te e atu i le lato tūla whono fōu le taun whai tūla o immigration. E pēa ma le se lau mon tupu wawhe tangata na aua. Fiu leo, mana tuala. Ao tangata te, o na tua te leo e mo mia i ngā luenga ne vai i tangata. E te lefo i me whaaleanga ina, e iso i fua mai mau, e ia mea e tō tino o taungu tae whaaleanga ina. Ia, o le tūlanga nā lea ni mai, ia o tātou. Ia, mahne Australia, o whatata i ngā e mua e Australia. Ai taunu u pena taunu ia Januari tau sangane. E o mea nei a se tema o paua i o tātala e whai. Se o mai nei. Ia le tau anau mai mo te atu. Ia, ai pe e whatutunga tāfu i o nei inis fuafuanga i nei. Ia nei uana i o atu i lau tau anau mai tele, tau ngofia tau i fuanga, tele ia. Ngā luenga. I puta tolo matonu no fo ia oi. Ana matonu nu atu a mau matonu ngā luenga. E le toi whenga luenga lo. Se le wema fau le la molo tu pia matau. Lan matau nua tu ai wha maa vai loa. Mano lei loa. E le mauti lo fai matau osu se whare matau no. Tu sa mauti le io atu. O mana e tango whai umalau wha tele umalau vai. O leo wha ilo lau tupe mau le vai aso ya matau i lau atu. Malau te i. Umana wha maa vai. E le ai matau whare lisa. Mera na ta ol mata puto vea. Tawana mo watu na watu fa ma vai no morgalu. Nei, a mato watu al pe ngalu nga ele mo tiri atu tausi o hela. Ya tawana iso se vai ngoi le te va pe ai talo fa sta mo le na tawana mo tato. Ia le tatou mai tatou manuia le la tatou so. Nei, tu sa lai ai. An meron mamatua te awe wha maa vai we no fo a o es whale le, sa uen fo no fo ilu mole. Se ti urum whatari matou pe a mana watu. Malau api, malau peni, pe furinga e. Wha mau tu pe watu ia. E le whetau i a. Nai te malo si tau ana tu whenga. Ia, malo, tatou ia no malau fo i Australia. Wai i toi tanga tatou atu no na malanga. Australia na o a fa le wala o no foi ma. Ale o toi te rinto nga mai nis. Pesa. Ia tatu fisilia toi fa ma ia. Talu fo ia pe lao le tau. Talu fo ina matou fo yo no tau ana mai matou si matou anti le Australia. Ia matou atu. Ia tu sa mai nei. Oh. Io alo e pa wale le se senga. E a volele a loa fa sol tu pe nei ia te ro fa sol tu pe o. Ele lo fa sol tu pe nei e fa pe terio. Ia la tu fo e te lo fa sol tu pe o. Ia me atas. O me la o mo tat. Video nga o Australia. E te lo fa nga ta la vai vale mo i nei. O tariara oe alala pia no fo nei New Zealand. E ma lolo sa. Mai tau tu ai so se tu la langi lo fa nga solo a solo te. Ia peila o Turkey, ia lo walu solo te el tangata ia lango ina ta tonu fa kim kalasi. Ia fa solo mai ni por. Ia o le te e atu o le utalo vo ma le ulaiti i mo me fainga fa ala tu al fainga malo. Ia
o Indonesia o so le te ele whanga solo o le tau ngota o le tau soifuanga. Ea o tono o le tona, ea o le langolango ina le vaenga le anti-immigration nationalist. O le loa le tula fono la e tau fau. Tau lia le tau o le suinga o le mefo le o peltania le fo lau i tangata mai lisi kontineta i o laulangi o fia nofo. Ia fia falani le la tau fai la tau tula fono o lesi tula fono o yo lesi so te ele fanga solo Spain na tau e langolango ina i a Palestina pro Palestinian o lesi so te o tono Iraq so te e au vaenga ia lau fai fatoanga o le tūlanga o le whale tonu o suavai ia lau peikas tangata i e whaia mo me o tori atu nu i e whalangolango ala to me ai whalawa na sa tutun la to i nga o sia mena o whalawa ma tūlanga pena o le si solo te ele le tunu o Mali ia o le pro democracy ia pole na to i langolango ina ia whainga democracy o Ukraine ia o le solo te mafu mai ia o te atu i whainga whaala atua Australia, ia nau tatu vai Australia. Ia o la vevesi au no fese se ingo manatu e ala le lango ina o Palestina. Ia mai si o tatu vai atu le vevesi o lang. Sa tatu nei. Toa file mua. Sa olele. Mo. O te iloa, ana whapelu ta alonga le whaini le tae au, at ta alonga le toa Sāmoa. Paula na le me vevesi e tatu. Ole. Le parade. Noko veo sol parade tamo ia nek tai au po ele fenga lue. E wala ki o talong al man Sāmoa wele in parade fai. Ia, na, ia male sol te le ina sol te ini so tu no le ia tau, hore le sa lotonga o tangata, whaariro na manatu ma. Pe ole foi tupu mai Amerika la tau ia ini si vai. Ia, Amerika o tato iloa o ka. Sole. Ko avea le oti o tamata le voule o Charlie Kirk. Ia matuali a ele tele o te e ma whetau wa inga i tu e lua o tau malanga vale. Tu wa i leisi tu. Ia lele tau tia. Oka. Tono ngā tele tangata ututuri mga luenga ono la tau fia o maliu le li. Ia. O isi tangata ale maalia ia na whaiala tau celebration bo la tau fia o maliu le li i talvoule. Ia. Ai malama le sia so ai sau foi la to o ftangisi me o tuli la to mala to ngaluenga. Ia, mo. O foi tau at foi ne moni mau le si tama ita ina tu lo foi an ni tau foi. Sai le vaenga le tu ai foi le o le fafa le fai poi ponga tus. O le teine na le tama ita. Ia fa ari lo na tu talua na lu i taimi i mea ia la unga le ile. O suia ia lo na langona foi le. O faila si an fa na foi son tolu. Ia sa. O le to ia i le vaenga le. No vai foi disi ina va pena o le tama ita ila na o le li foi no. Ai foi lan tau tinonga ia o faftai ai ni le tala ingol tala le na suia i foi alo na la. Wow. O toi foi ia la ua. Faila na o tama ita i sa ni faila fa poi ponga. Ia. Na. Ma tu so fisu ia inga na ia ele fia ila vanga. Ta. E la tau te tau whaia le tūlanga na. E se le tūlanga le ila ula. Ia langa le whai solo te e whaia aonga New Zealand. Ai le peila solo te e wangala i o e misa fu pe a. Au ine, ia tu e au tafo la wala anul na. E le o il au wala. Ai le o le whainga luenga. Ia. Ai na ona whaali au te e ai le au wai ngā luenga. Ai le ini vevesi e tupu ai. E se ngala na. Ia, malo. E mania fa ia fa ngamlanga o tola malanga i Sāmoa. Ia, e fa tuli le fa tau tonga tai au. Ia. Na uma fa ilo atu tasi ia. O ia. Na uma fa ilo atu le aso tai au il swing o tato polkalame. Ia. Tam fa ia mai sa o lava fa sa launga fa tau tonga o parlemene. Ia po sui fa pule ia o minsta o le parlemia mal sui parlemia. E le tato polkalame le aso tai au o e foringa me le afole iva i Sāmoa. Ia. O le afana o le valu ni New Zealand. Ia afa pela ia lo ngai ona amata mai tatu fa sa longa po le valu te New Zealand. Ina ia mafai ona mawale te ia mau ato al sauninga. Swinga na tato polkalame le aso tai au inga la wete pole o uma me tupu sa mo tai au talo le ia langi le tau ma ia le me uma. Ia ai ma ia le fo tu lang internet. Ia sa wa. Tele lo fo il PC ia. Tau fa le tonu le internet fa le tonu me fo e fa sa lo mai sa mo.
e wai ia o le si me fa popo i me solo te ia solo te tangata ia to tasi le fa ngai mai ia fa te inga pe isi me lo fi tona ia navi ia te vai ali no Dio fo o tu pule me tasi mo vontata no i fa mal si au ia o me ai to mo fo o le pona la ma le lave o le to inga sol te na foi le sol te na ele aluna o il vale e no ma vi por eu loto Dio fo lo to fa yo me so ya vai tanto ya o mai por eu loto mo lo loto ya na tu se ingo i tu na fa tu se ya ti ia ti tasi ni ngora ulo tas ia te va fo o la tasi piki mena na ulo va mole ele va ali si vai tu fe lo pe la alu male ulo pole apa ana la tum sa do me ava pele se me ai no moi me pa via ngor taiao lo su fa minuti on talo leiva o tu al si fongo le mo ia sta la tatu tadi ni taiao ia foi nei matu o fa fongo ia inga mana ia Matalo fatu di sunga salu fa ea, fatu ite le lava le mafta mai, ia fatu ate risa ene, sunga ia se fatu la wano, manuia lava le neitao, langi sa tonga, fatu ite le lava le mafta mai, amiria fa moana, manuia le neitao, sunga male si vaa, ia fatu ite le lava vaifale, fatu ia peti Nansen, manuia lava le neitao, fatu ite le mafta mai, ta ape mafua, o le sunga ia tapusoa le mayava, ia po le taita imalanga, ia fatalo fatu monia foi nga luenga fenga ye le nei tai au to is full 5 minute ta le tu la Eva only time really man only asrupi yungal fa fatimai mo maliatu eu lang sa tau papalu le faliu o tau patu le ai le tisi da omuli fanu le lo au ni mata pala ia sumalava si o chamba na o ilava le pa upangu chamali macha si taui amu sisili apa moso upili ne iyo ufa shala o ulua o macho ala ia sumalava ifang sia uni tawanga faing ta uli ulanga lifana ya toma lama if fanga will mama iso simi tawmafa ma ichi fa ma fana aya fa ai uliang bolo utu amali lapa elua ya wani yu shafa olua o macho Luang alueng alende
cha Unai o cha chua Alilanguna o sifa alutinga Etimui alaina O tinoi ma o usia Di popo e silau aina o sitala Salimata bisi maunga E uma e wapungisha Tau pula unisulu aulama E tangi ayule anganga Toe manatunai tua Le manuia ni emele aina Olua o matua Ulembe alufumai Ilea tua Olua ngalue ngalene uafua Olema failo Le fafianga ia ma le pese fafitai nai matua o le ua mo le tatou fisatainga ia ma le fionga le upepetele tala ilene o le faatonu o le tatou kamni telefone digital talo fatu mo nga falolo la fionga le upepetele ni taiao ma lo se fomonia ma lo le usu Fafelo ia tule lua sa se lua le ni taiao ia o fianga ia foi male tautoino se tatou watu ia ai ofisiri mo lava mai ava wa mai le tūlanga tono le lau mua talu mai le whale tonu le tātou aua pai atu vo ia whale tonu le au e tu ai uma ia o lua le mele nei e lesta mai whale tonu o le matua te le al whale tonu le tupu nei la stona ia whaftai a mo le siri le fionga le webtele ia e masani wha ea Wellington pe whaia ina pe malo e fia tangata uma Au leo te mana tua le tatanonga ina ua uma le talonga Argentina ma New Zealand ma le olpeleki ia le vatu le fai ina ifo inei le na fai tu lautala a mana o New Zealand ma le olpeleki e siaki ia po se lau pasene le malosi le olpeleki ona mai le i le malai le a Wellington ia le ala foi laua le na malo ina ia ukilani a le ua mai le talonga le fai ngol vaso siaki nei Wellington na ilo ila ia o ka se te le o fai le tonu o tato e foringa mai la Melewa. Ya, tahu nama. Melewa mato lo nei. E matua isola le mana le Black Star watu nei nal topitonu. Ia. Alono winga. E leo lava tu li vai ma tatalo tato. Ele tapo inga le au. Ia. Olo tata malata sanga. Ia. Ia. Ia mantua foi ora foi tatalo foi le au a Afrika i saute ia le atu. Ya, ole mato tarsanga. Ia. Lama mato eta alo lolo peleki me New Zealand e vai e mato tarsanga e tele ana tali mai. Ya. Ia. Ya, ato e atu tatu au ina. Ia lo mali vietongi me mato pase, se mau te atu mato tuli vai ma talo ina ia malole au. Ia. Te lo wasilinga lo tarsanga. O te loa o te loale huilele o le vaaya tangata i le taimine i le malaelea o tau ina au ki lani le Eden Park o le matua tau whaase e aso a lea la ua mai siaki le malosi o le peleki i le malaya Wellington na iloa ila ia matua te le alfa le tonu e te le mea tauntu e whale ole tala to ina hoilele masana walo officially ei langa o le matu blue sa ya ana fale tonu ala stona ya usulo avalan talo mlana luau ma tutoina so silele maftiang no tato au ne se yai samai on me wotoku danga ta ngofi fo fa malo lo riko yon o riko yon ya sa ta fatalo wa ma sandi ya riko yon ne ta no pa pe ya fa ya woni ne de la fa ho ye la woni ne pikia na pola men fa malo lo futa ona o tau mo mai na to ina lisi vaenga ole folele ole tulanga le ole pereki wa ama ya te awa yo mato u fa fetai ya ile tulanga le no fa ina ile fa ingol va yaso ila wa mata na wa
Ia wai le ia ma se tama sa mo po se tonga sa itua le nei tua. Ia le ala wa piki ale au le fafito ia Afrika isa te ia le te lai nei tatou so maori ma nei vale le nei paralangi sa ta alu le nei tua. Ia ai mana o mia ni tama Pasifika vo le tu ia mai tua la u fiona web tele. Sao le lua si la mau o Afrika pe anu va ai mai le ko tu atu tama e nei tua backline. Ya te ia la ia wa alo mamau foi le ya ai so ia o le au so no me fa ya onga o la na ia nau ni te sanga o le matua tele ni tama fata alo foi le ia fa masan le vola o no winga tala fa ya onga ele o pole pe malo pe feina ai tele tama foi fata ya o tele man malama pe se company se tulang ho le tano ha me se vaya no company a so fa mai sana fa pele mo statu tu pe sangat ni ya se fatai tai ya oni tala ho le alois fa ya o no tulanga e fai o le te mua le o matua tele ai o le Afrika i sau tele o peleki ya o le foi tai tai yo ale awa mata to lang mai fina ngalo fa mai ya le uta to lo ni se ale coach la no super rugby se alu mai uta to vai atia Smith ilona to le finga mai lunga Australia ya ta to vai fo ya Hansen malauli ya la wa ya pan ya atonua e tau le parliament office mo vai atu tonu pusa fa ya ona sa fa mai ma Wayne Smith o se tasi o toi ina tu langa le fofotua tala siala ya ona fa ngale tatu faya o nga fofotua ngo watu Wayne Smith wa pe o ia listanga ta pito le loto to file e talonga ai nei te o mita tanonga maliuna na faina ona ya no tatu talonga o nei tatu talonga le mansa mo ma melika po o lawa mai ia mo le fa fonga mai fo e na fiona pe tele mata tu ia le na mata mai lavana ni lana fai matu atu tu fu tu langa talonga ia le te nei le la ta te ale valu ia mai aloa ia umane pe to tasi el minuti a la wo was flui vai sful tolu ia lo no winga mo tino la wa malolo se tatu au ia la wa sao mai la au America le pola langi no ni to tau su e me fista tu wa no ele o le pola lang ale no malolo ni taya wa usa utau fia la mtanga tapo kala mea le la we to tau me manata la fano no ia wa ti o le mele wa ia fa ina tu le Warriors fa ina tu tato o tele ya no fa ina tu man Sāmoa wa so va pene o le to ku lo wa ia fa o to su for ngal ngal fa no mai no ya malo ya sa no mai no pepe alole tapua ya le na tato famana tu masani masalo la stofia to ato la watoi la to famani na tato se ila sprele ya onole tu ata upenga tato lipoti ya ai o vaenga masani lava tau lava ona faunga click se la fo se len ya petong e for top up mo so wa no tono tato se ile ngata na ya fat ayalu falo lo fa tau top up titisa ya tau na tolu sfulu por limas fulu fa tau mo so wa no tato se mantuele na Sāmoa e tanga va ai foi no na yo tau ai ngai tonga fiti ai na fo foi top up ina pa wa tu langa ya titisa la to numero ina yang va ai ina yang va ai tato fai longa se fulu tai lo se lau le se ina ias probably taitasi to rua tatu se ie toi io na famai a fula ia le tatu promotion ya te o tatu talia le lotamiti ya pe statu fa pitole o lotamiti ya me se le matali ma no le o mai to Sāmoa pai spano no vai a tunga pe ya wala ver tatu kapteni a Stephen Kwaiti ya ai ole vai ngata wo fu vai tele a tatu sentale le te vai atu leta alo te mini mo sa o le ya mana ya nei tamuti fona va atu le mana ya mai lata alo le tulanga lo le na ral te mil nei ya sa o pe o fa mo no yese te tatu captain ya tar sia le ngo so manu ya se va nga ya na fa mai lo tatu ndanga lo fe on le tele
na moli atu alfa malo le lua sa se lua wa fo tau ina le malo se tatu watinu ya e moli atu fa ftai le lango ya ale malo la tunu tono na mua ya wa fo tatu titi sal mo le fenga pa anga mal tatu si fonga na mua manuia le alo atu inga luenga mati to neva yaso ya tatu talo si ala moni si tala fi fa ingor va yaso la ngo fa fa no telo o tatu telo au fa ina ele nei weekend sa ma vai atu nei a fa tai lava ma ya va mo le no nei yaso ya mania foi ya nga luenga le neva yaso ya le wata wa mata ya tatu fero le stofi ya fa foi ya le fenga le tele ya fa tai so foi smel fa fonga tatu tala mai Sāmoa Fifi lava i toi whaatalo whātu le whaafonga anga mai mō le tātua tinu ele nei fo i whaapopongo tala whau mai Sāmoa o se mai e lau whaafonga. O te ena le whionga le tamai ta i loia sili, sua Helene Wawa Clam, whaamatalanga o lo whiawe ai solu lungo peng te whai langi, e whaape o ia ua whaamaa vai mai lona tau whinga, whai loe sua, o ni whaamtalanga tau whaaleanga ma se o lo whaase nai lea tunu, mai lea i fo i se talanoanga po se vai panoa na ia whaia i se whaamtalanga whaapea, e fua i ei whaasale longo wafa i e nisi, whai loe sua, o lo ave lava lana whaamua mua le whaatinonga lana ngā luenga i e whaia li lei. Ai mai se lava i le teimile nei o le swinga mai o le isi malo, a ngā i le isi whai ngā malo fau. Na whaatasia tu fo isu e le whailua inga a whaarulunga umomtanga luenga le malo, e le whailua inga mua ma le whionga le pāle mea fau lea tunu wa filifilia. E whaatatia fuanga le ua whaata oto, mo le swinga o le malo fau. Mai na iesa unoa manino foi, o lo iei lava le langona fie e tau tua mo Sāmoa, ma so se whainga malo e tulai mai. Wafo mai e le whaalapa putonga le Sāmoa kea, le 5 miliona tāla e fesoswani a tinae i le atunu e nuu mafio anga e fesoswani ai a wala e filifilia e whaititi ai swinga o ngongo le tau. O lisi nganga o le whamoe moe le nei e ni e fesoswani a tinae fausia e nuu mafio anga e le ngata le a tinae o le tamau a inga moni e ka le sia e a whiteboard kalame a o le ava nofo i moni a inga e a wai. Whai loe le sui o le polo kalame Sāmoa. Tara fia lea, mo le tātou atunu, e mese lava i tua i fio anga no malala whanga. Sea mua nei whamulianga tau selene. Mo le atina ene o lato whatoanga, o vaita ele, o le whaititinga le whaatohota, i ar pole whaatino ina ni lato whatala pisi, e le ngata fo ilea, i ar tūlanga fo ilea, le maale ale o le tau, suingo le tau. Ia po ani va enga fa una fa le ia tili ai ala to fa to anga ma e tau ma fa lo tu ai ia o le se foi au te lingo le ni au nanga po fa lo ia mo le va no e mo ni se lini mai polo ke te fa tino o le afio anga sa va ye le fanga o se tasi lea o afio anga na manuia if so swani ne mai au se talia manisi o pa anga mai atenu ui fa fo. Le olo ngā lurue whaatasi man whalapa pitongo le Sāmoa kea. Ma o le fio ango sa vaia o lo taula mua le lea tinae o le whaafoina le o le whaisua. E le whailua inga le whaai unga le vaiaso le whaalapa pitonga. E visoa swani atuai le au whainga luenga mai le whaalapa pitonga malo au whaatasi. E visoa swani atuai sui awai mo le whaatumuino tālu sanga. E anga vai moni se leni mo mia mo ati nae o tālu sanga iai. Mai lea whaalapu tonga i au sitalia, ma na paanga o lo ngā lulu e whaatasi. Wa vatu le whaamalasi au, ma le whaaloto tele, a le sui mai le whale o loa po le kampania le SEP i Sāmoa, mo tupulanga tala vau le atunu o lo i eita leni o le musika, ina ia whaau ngā le avano o lo te tala mai le TV tasi, e ala ili sa ili ngā whetu o Sāmoa, e pe o le mata i tu wina i tā lenia nisi o whanau o le atunu, e le wha moe sa whatu teia i le wha i ungo le vaiaso. Mua lava e tali tono le whionga le tamaita i pule, i le avato le lango mo tā leni, e tapena i nai tā leni o tātou malo, a tātou sila foi,
O le Sāmoa Star Search po le sa ilinga fetua Sāmoa e pau lava nei o le tali ni pese. I stand corrected. Pau lava nei o le tali ni pese o le taubanga tali ni pese. Wai longa ma wala wi loa I fo ile tele o ni se o taleni a tatou walo ma whanau ai meise fo tupulanga lalo varua. O le to e vatu ai whautuanga lu I tau mo I latou uma lava lo whapeona nofo I tuai. Ma o te malawa le o mai e whaare le taleni. Next year is another season o le Sāmoa Star Search a ngā I mai. E whai le tauwanga nei, ia ma whai fo I sou sao. Wha o ngā le taleni, awa lava ni a vea o e peo o ona ona nā, le eto o tasi lava, le nā luna nā matanu lan taleni. Mai o le sue ngā siampinyo le sa idi ngā whetua sa mō le neitu sanga le TV tasi. Wa sola le tamaita I a pahine wene ma le manu māloe le onu a whetā la. Ma nisi o mea lofa wha o popo. Mai whape nā fo I isi sui tau vāna sa ili siampini whatasi. Na mō fo I alato wha I lunga se leni. Ma mea lofa mai nisi o kompani na lango. Mai sa mori mawina fo el tau sala le Pasifika ma le atunu o le wha moe. Tamaita e alitara Jeremia Allen, ma le au siva le ano fale sa wha fia I le bol. O tana fawia, manuia tele le amtango neva yasu si o tātou tunu. Fasoi foia. Tālofa lava e le nei vaenga o telefou o le si ufonga o le laumua. Ua toi wha umi te isi atu le taimi o le tofinga o le tamaita I kovana sili o Dame Cindy Kiro ona e whete e nai mo le taimi o le pālota tele le tausanga fou I le taimi le tau na uma I alo I alo na tofinga o loo I nei. O le aso luas fultasi o katopa o le tausanga asau, lua afe luas furuono, e le tau na umai le taimi o lona tuwhinga, pei taila o lea ua toe tua atu I tua I le aso tolus fultasi o mati I le tausanga I lua afe luas fulfitu. O le tausanga I lua afe lua fultasi, le ana tofi ai Dame Cindy Kiro, e avea makova na sili o New Zealand, na sui tūlanga I tamai ta I sa tau aweina le tuwhinga I le nā taimi o Dame Patsy Reddy. Whaelo mai le pālemia ia Christopher Larkson, e iai taimi e tupu ai le mea leo le aani ni mai le tausanga fau o le uma whaatasi o le 5 tausanga o le tofinga o le kovana sili ma le taimi o le paia inga e toru tausanga le pāle mene. E iai ia matafa ioi a le kovana sili I le whaatulaka ina o le aso ma le taimi o pālota e so ai nei le tausanga a sau e ui ina o lea le iwha amautu ina mai se aso tonu o lea whai ngā pālota tele New Zealand. E le o se taimi mua fo ile nei o toi wha au popo ai ia le taimi o le tofinga le nei o le kovana sili o New Zealand. O le tausanga ruafe ma le 5 au pāle mia Helen Clark na toi wha au popo ai le taimi na tūla ia I le tofi kovana sili ia le tamaita ai o Sylvia Cartwright ina ia fo ia ai le filifili o sona sui I le taimi o le whainga pālota tele I le nā fo I tausanga. Ua whaapa ui lalo e le malo New Zealand le tau o le sua u e le whaamamaina mai I Lucia I se vaenga o sā ma tāpu fau e whaasanga I le malo o Rusia. O le nei ngai o inga o loo whaanganga e whaaititi ai tupe maua Lucia mai le whaatawina atu I whafo lana sua u. O lea ua au whaatasi ai New Zealand mai si malo e iai I a Kanata o Peretania ato ai mātunu uma I le tonu o le uni o malo Europa. Ua whaapa mai le ono se furu tala a Amerika I le fast furu fitu tala ono se furu sene I le paelo le swa u mai I Lucia. Whaelo mai e le minstalo mai whafo wa wasa manai a Winston Peters o le nei ngai o inga o se tau mwhainga e whaaititi ai tupe maua mai le tau o le swa u o Lucia o lo whaatupe ai le tau a le lipele stene o Putin ma le malo Lucia e whaasanga I a Ukraine. O lona tolus fululua I le nei o taimi o whai ai ni sā mani tapu tau fe whaataua inga e whaasanga I le malo Lucia taluna la tau o sufa ia le malo Ukraine. Whaalia mai whoi o lea o le a whaasolo atu I nā awhia ai ma waa ia o lo whaanga ina e le malo Lucia
e fe ave i ai whaanana lana sua o I tu SEP o le lalolangi. E whaitau wafe tāma mataine a onga o a onga maulunga ua le aini a lātou wasenga e whaia I le so ona o le te e tasi vai aso le umi e whaia onga le ua tāo fia ai wha asolo solo a lātou ngā luenga. O wasenga e le aini a onga I le so o le tausanga se furulua ma le tausanga se furu ma le tolu. O le vai aso na te nei le na pasi ai e le uni o whaia onga I le fuafuanga e te e nai le awha o pito lata mai nei le malo mo le si tanga o lātou tutongi le o mafua ai o nā ua wai I wasenga le whai o le lātou te e pei o na amata ai I le so. O le aso lua tai ao o le ale aini wasenga le tausanga se fu maltasi ai o le tausanga se fulu le aso lulu ma le astofi o le tausanga iwa. Whailo mai le societe o whaia onga wa onga maulunga le PPTA o lo o mana na o whaia onga ini tutongi mani aia inga le lei ina ia mawhai o na tau fi ai whaia onga mai le hanga I atu I isi ngā ruenga mā tunu ui whafo. Ae na whailo mai le komisi e pūlea ngā ruenga le malo o le lātou awha le nei e malosi ma le lei ae e fōringa mai ua nau whaia onga e whaia le te ai fa tua nai I alo mawhana wa onga. Ua whaaria le matanga ruenga le soifua maloloina le Health New Zealand o le whaatanga ina o a inga o ngase e no nofo ai de tonu o whale mai ua atangi ai le whaataua ina lea o le langolango ina o a inga maulātou tangata e tau fia I whale mai. Peita aisa whailo mai le uni o tausi soifua ua mafua I le suinga le nei ona o le tūlanga toa ngao ma le lava o le au whainga luenga I te tonu o whale mai le taimi nei. O se whaasara launga sa tu inane le whaatun sili o le mtanga luenga o Dale Bramley I le au whainga luenga na ia taawai o le nei suinga o se whainga whaavae e ata ngia ai le whaata ua ina o le awhia o a inga o ngase I le tausinga ma le wainga o I lātou a o ia I le tonu o whale mai I se tūlanga o tāla whea ngai mō lātou mana onga maanga nuu. O lea whainga whaavae whau o le a whaatanga I nai a inga o ngase e no nofo mā lātou mai I le tonu o le whale mai mō le luas fulwhai tūlā I aso e fitu o le vai aso pe a whai e mana o mia. O se fuafuanga o le angaru lue whelangolango mai ai ma le vasenga o tausi soi fua. Ta ua hoi le whaatun sili o le atau hoi ina ia whaale leia taimi e tanga o na asia si tuai a inga I lātou mai I le tonu o whale mai o le tunu. O le whainga whaavai whaule nei na amata whaatino I le whale mai tele I whanganui mai ua iei fuafuanga e amata whoi o na whaatino whaasolo solo I le tonu o isi whale mai uma o New Zealand. E fitu sa furu miliona tā la se vai ngā tupe ua whaatulanga le whainga malo so whaatasi mō le ati na e o tūlisi ma le whaato sina ina mai o whaafiefianga te tele e whaia I te tonu o New Zealand. O le palemia ia Christopher Luxon ma le tamaita I Minister o tūlisi o Louise Upston na o la ua whaailoa whalawa I tele leo fuafuanga e se whailo inga ma le autusta la I la san nafi. Na ta ua ai le Minister o le nganga autu o le fuafuanga le nei, ina I CTI vai ngā tupe whaanganga mō ngā luenga whai I ia vaenga o le ati na e o le tunu. O le vai ina lao le se leni le nei e fitu se 4 miliona tā la, e au fi ai le wha se 4 miliona tā la, e whaatou sina ina mai ai whaafiefianga wha le wā o mālo, a mata atu I le tausanga a sau, lua a whe luas hunu le ono. O leisi se 4 miliona tā la o le a whaale le iai le tūlanga o awala ma whale, ma isi vaenga e whaonga ina e tangata tā whao mai whafo, se 4 miliona tā la e whaale le iai por kalame whaatosina mō tūlisi I nuu mai tū mā loitua, ma leisi se 4 miliona tā la e sanga whaale le iai le langolango ina o por kalame o loo iei nei, mō le ati na e o tūlisi ma tangata tā whao mai mō mai whafo. O le fontanga tai tai o le Pasifika I le atu Solomona I le vai aso na te nei, na mawai le awa noa o le pālemi o New Zealand, e whei loa iai tai to tasi ma tai o le tele o malo o le Pasifika,
mo le whaamautuina o fuafuanga mani porkalame mātina e mawhai o na lātou ngāru lue whelangolongo mai ai. O le nuu e ngō o munda sa wheilo i ai na o taitai i le lātou retreat e le i awai ni sui o lātou malo po o le awaenga whaasara lau. I le wheilo inga ma le pāle mi o Fiji a si tiveni Rombuka sa tala noa i nai e taitai o malo e lua le tūtau i le whaale lei o he whaatau o inga a e whaapemata aupo e a awhia i le tausia o tū la whono. Ai mai se lava o le whaafi tau li le whea awe ia leo fuala au ma waina au whaasaina. Na whape fwoi o na whairo ai atu i a Laxton i pāle mia o le tunu o Palau ai whape le pāle mia o le atu Kiribati. Ai o stasio mata aupu o tū no pāsi ai i le whono le nei le forum i le neitusanga o le iunga whono lea ua awe ai le Pasifika ma vasa o le file mu po le Ocean of Peace. Ele ngata i lea, ai sa ioi na fwoi tai o le forum, le whaawai na o le whaarapo tonga tautupe mo le Pasifika, e feso soane i polo kalame, e whaafetai i ai whaafitau li e mafua o na o suinga o le tau. Ua whaingoina le whaarapo tonga le Pasifika o le Pacific Resilience Facility, mai mana o miai se vai ngā tupe, e tusa ma le 5 lau miliona tā la Amerika, e whaatupe ai. O lela ua ioe le malo New Zealand e tu ina atu iai e lona sao e 2 miliona tā la e fiso soani i lea whaaputu ngā tupe a le Pasifika. Ai o le malo Australia e se lau miliona tā la i e lona sao mo lea lava wha moe moe. Wha mao nia mai fo i e le Palemio New Zealand a Christopher Luxon o le a tali malo New Zealand i le whontanga le nei e tai o le Pasifika, le Pacific Islands Forum, i le tausanga e lua afe luas huluma le fitu. Ua whanga solo i le teimi nei se sua sua ngā leo i le mafuanga o le whaalawe lave na maliwai se tangata e to tasi se ta vale na lavea i le nuu o Newbury i le tu malo le Manawa 2. Na iai au nanga i teimi o whaalawe lave whaafosei i le mena tupua i le whaalawe lave i le tae ao leo sa nafi. Whailo mai leo o lo masalomia o le ta vale na afia na lavea i se teimi o le po leo stonai. E le ai seisi tangata na iai le ta vale le na mawai le tino maliu o le nei tangata. Ua whaasala ina se tangata whaiwhaiva na mō lia ilo na whaangota ina o se o ngā Sami whaasao ina po se reserve, le Marine Reserve, a to ai ma le tuai o na tuina atu o na lipoti e tu sa auia na maua i o na whai ngā whaiva. O le asfori le lea sa tu ina i whai le whai unga le whai sinonga whai tu malo i kai kohe mo le nei ali i e swafa i a Kelly Gavins Coles tolu sfulfitu tau sanga o le soi fua. O lana salatupe se furu ma le 5 afe tā la wha o popo i ai ma le tau oia na maua i le aso na ia whaangota i nai ilo na maa i a le vaenga whaasau ina o le ngā te whale po o le Marine Reserve. Whaali e le mtanga luenga o whai ngā whaiva o le tausanga taruai le sa whao ngā i nai e le whaangota o le neili i a se upenga e tusa le umi ma le tasi tesi ma le 1 kilomita i le vaenga e ta ua o le Kahurangi Marine Reserve i le tumutumu o le motu i saute. O le tausanga i luafes furulua na whaasala i nai fo i le alama ali i le salatupe luas fulma le 5 afe tā la. Ona o nisi fo i sori ngā tū la fono na a fia ai i mata upu lava tau i whai ngā whaiva. E to tene tangata na awai ni te te na whai le whai unga la vai aso, whai sanga le i se whai unga le pulenga le I.O. Wellington e tala i lalo i le alalo papa mo tangata sa vali, le City to Sea Bridge i le o ngā tonu o le tāmanga. O le awala e whasota i aile Civic Square, ma le vaenga i pito i le Sami o le I.O. Wellington mai o le vai aso na te nei na amata ai una whaatutu ai pā waia, e tau fia ai le toi whaonga ina e tangata Sāmoa Valley. Na o le whaamsinonga le neima tā upu i se tāru sanga, a le whaaputonga ingo o le Wellington Civic Trust, ma au mai ai ma le whaai unga e whapea, o lo tāla whea ngai le whaai unga le pulenga po le City Council e tala i lalo le ala lau papa le nei.
Pei ta ai o lo ta fia le I se taimi le tu mau ia le ngā ruenga se ia aulia le whai unga le masina le nei a o tali ai se li poti mai le malo e tusa o le tūlanga saonga le mua whale ma awala mai mafui e. O le tausanga na te nei le ana pasi ai le pulenga o le ai o Wellington e ia le avesea o le halalo papa ona e whapea e le saonga le mu I le taimi e lulu ai se mafui e malosi. O le manatu o tangata ia o loo te I le nei wha aiunga e mawhai ona toi wha malosia le nei ana lau papa I se tau e mau a lalo atu na I lo le tūlanga o loo manatu ia I le pulenga po le City Council. E tusa mo le fitu afe la fa inga o ainga na motu sia le lato le tise le Coromandel Peninsula ai fa pe fo ile tu malo le Bay of Plenty ona o matangi malo losi na fiai le vaenga o New Zealand le po le stone ai o ia winga lo wa le tau na motu sia ai ia waia le tise ina ua pa o ia I la au I le te ele titi le valuanga o le po le stone ai a malama le sa Whailo mai le company le tise le Power Co o le vaenga o pito I silio na whaina o whangamata le etu sa ma le whaafe valu se laula whaio ainga na motu si ai ala tu le tise le vavea o le aso sa. Ta ua mai o le leina o tu mai waihi anga iana I whangamata na iloa etu sa ma le ono se lau mita le umi o le laina ua motu si ma whaalenga ina ai e se vaenga maunga ma le whainga tau na o I aile au whainga luenga. I le tu I sifo le Bay of Plenty e tu sa lua afe whase laula whai o whale I pitonu e iai kati o anga tete whapea ma Winton na fia mai sa ngalu aile au whainga luenga ina I waweo na toe whaale leia ma whaola ai le pawa mo se vaenga te leo ia ainga. Peita ina whailo mai e Mark Dunn o le pule leo ngā luenga le Power Co e tele ainga e le I mawhai ona toi whaola le lato e le tise anau po. Ai o loo whaia pēta umwhainga ina ia maua wawe se soani mo I lato. I tālonga a leti whaale wao malo ua maua lawa no le I New Zealand o Jody Beamish luas fulwaru tu sangale matua e tau vai I le final o le tuunga ta moe e tolu afe mita o le steeplechase I le suenga siampini le lau langi leo lo whaia I Tokyo I Japani. O le heat na moe aile nei li na suru ai ma pa ui lalo I le taamnisanga whai u mai na manua ai ina ua lavea I le se vai o seisi tamata moe. Peita ai na toe tu o ia ilunga ma wha wau le tuunga se ia o ai ina tūlanga lua. Ma wha mautu ai lo nā wanoa I le final o le nei tuunga ma mao. I la kapi whaale wao malo e whaia ina le olopeleki I le Springboks I le Polest o nai I Wellington ai malo le Black Ferns o tamai tai I le aua a Felika I saute I le lātou ta'alonga I le waweao le sa I le ta'amunsanga o le ipo le langi o lo whaanga solo I Peretania. O ai o le ta'alonga whaas furuono New Zealand ai se furufitu a Felika I saute. Le ala o Sāmoa le aua tamaitai o New Zealand I le vaenga o le semi-finals le o le awhetau iai ma le stasio au malosi o le au lea Kanata I le whaai ungo le vai aso nei. Ai I la kapi whaai tū malo o le huka o George Bell na kolosi ina le leina mo li sikoa lea na malo ai le aua Canterbury I le la ta longa o le tuita ma le aua le mako o Tasman I kalai estete I le sa nafi. Ua toe maua I nei la ia Canterbury le tulita le Ranfurly Shield le na la tu se ia mai a Southland I le vai aso na te nei. Ia o le whai unga na o tala whau. Tau whafonga I le tu laisi fulman lua I le au nei tātou telefona ia matala mai Sāmoa. Lua sifuru wha minuti e nei le tu la e iwa nei minuti na whafonga le nei talo talonga. Sa i talonga wha ingo le vaiaso. Ia tā sifuru ia pukalami masani o le tala la ulungo le vaiaso. Moni. Matango fia le tau le nei iaso. Ia. Da tonu fo ia la wha pelve aso atoa pio na valo. Ia.
Ia e fua iau fua fuanga ia nga ia tuna I tamai til tuanga o le aonga. Tuanga o le aonga le whai unga le so nei se I tau atu I le amtanga o topa ia na toi aile o le aonga I le aso sfulu man le le so ono le masino o topa. Ma le mesa ia so ia. Ia. E tu ua le amtanga o topa. Na ele pe aman loto tamaiti al swinga la le wi nei ia e tamaiti le vai so na ia e lumana ile lo tamaiti le so sfulu ia swinga na le wi ai monisi fo yo lo tau sai di swinga le taimi na e fa am fa ilo atu swil taimi le so lo sfulu valu le masina ne o setema o le sa mo le sa nei le la sa ia le sa yo tu sa mo mori ia ona to kiele o le wati luma ya ola termina e fa pene ile la la tala wa fa sful wa mata fu inta tu va ia le tau mafanfana ia pe ia sa ola vatasi ai pe o le tau mafanfana to amata na ngona po november e mo ia suile taimi ai malulu e tailo ia o pe ni me ma tel termina te o va vena mafanfana va o te lo ai suile le taimi te wa ia la wa ai te lo tau sang yo tau fu ila ia wa ia wa mata fu tau mafanfana ia nga oia te mari ngo fia ia pe ese paleta no mai ia ma le famla tu foi ia o le wa la tatu ta pena foi fanga palota foi le pulinu uma ia to telefo ia na te mari le tatu tinu o lo atau va mai ia ile pitunu mo le pitunu ala visi le foi e te lango ngo ina le vaenga le o le tasiel pulinu u Wellington le atoa po le ai mana ia te mine o le esal pulinu o polua ia te au o te fia pe afa ia pulenga no polua mo pulinu o polua ia mana ia le ia pe wa fa ia tatu tala ia pe avelo Wellington ia le tele lo pe fa finga tai ni fa tu ai ni si mata ale ia te au o tele lang no ina le ia pe pulinu o polua o la so nei longa foi na ma tano foi mari ia si me foi mari te ofa tu te lang longa tatu ai ta un fa ia tatu pulinu mo pulenga no por due fa ia tatu me le va ia lo mata ngo fiele alo luanga iluma ia le va inga por due ia la to e wa se ata fa te ta il menal me le wa fa ia le wa wa se ma o ia mai me fa ia pena e fam tala le fa tu ala o fa nga malo fa tu vera o TikTok le u fa yala o TikTok ala sa lu to lu asa itanga te sa pule ala o TikTok ale wa alwa o ya na te la mona mana ya sa mala ya fa ya tatu le mala ya tatu por rua ya wa tasi lo por no ya tatu pelo mele mo o kilan le na ya talusia vai pe o to pepa palota fa pe palota o no fa di yo to fa o to palota ya ama to palota yo ela le nga alfa tu nga si vanga na to lule we yo el ni tau sana le tu la maria ata no tu pe palota fa tu leva tu tus ilo fale ai fai mai le vanga no mai Sāmoa fa fera ni matou pa tau na mai matou fa tu auto so la mai Sāmoa tu te ele fai tu palota matou tu no alo po for vanga le mai Sāmoa le lo yo el ni tau sanga mo di fa mo la lo yo lo to e tau na mata tole e wala fo tu pe pol palota ya le o nei fa mo ngai na mai palota e pulenga no u tau sanga e u matu na lo tolu sfum ele atos fast food pase no tanga Pacifica e palota tu sai foi numero in fa ilot le fionga fum sanga ma tu le titia ma ne fo ipia tato fa so ai pole ase au wala fa finga tai pole alma fu fa finga tai tato palota vini mai lo fa to lo lima lo fa tasi ma ne lo fa ilo pe o mele mo pepa o me e la tu sa o la waitress pole ma fu angal finga tai fa tu munga bo tato tal no ai so na tu lo tato tu ai o le fa mal au la tu no fa au tato leo i fainga no ni usila le fo pa hotel le fainga malo le lo mane por tes enfants ya mana ya tato awona tu wala no faalu fail tato palot mana ya wana fo man fa tal ya tu fainga ya pe ta sia tanga tat palot ya pe fa tu lang fo le ai fa pe la lo mai fo le ya lisi lo va ya tu ti sauro ngo ya o te fa mo moina fa pe la to lu le mai o tas
Christina. Ma Judy, oila avila fa mo número tas. O te mna tu si tas ya Judy Christina. Ja? E tu tas ya oi. Ja. Ja. Oi moli. Oi ya, mana ya. Ya, era wei do tena ngona ngoina wa. Tu sa al mafuanga ina ye se leo Pacifica i to tonu pulenga nu ma me tal no. Ja. Ya wa lo pe o le mafuanga na a o le anga va yo mena ye tu ai le. Ya, le wei do ala o Juliana tu se le número tas. Ele vai ya tiri no fon fa número tas tiri ya tal to pese tiri. Vai foi ro afara iva ya tal no foi nei tal talonga. Allo. Ya fa tal fa tu ya sunga Allen Solomona, manuia la vanga luenga ni tayao Pasco Cap, tel mafta mai Erika Maoe, ya Parisina, ya sunga Shane Eli, ya ole Savidia mucho le fo, ya sunga ya o kesene ai ono, manuia la vanga ni tayao, fa tu ya Silulu Polto mai Okilani. Ya malo fa aftaile mafta mai yo mau ka pese fa tu ya mau ka pese le langa upu o tumuli ya marsunga senga peni ya fa talo fa tu nita testiva mafta mai na I Canberra stadia la talo mo ta pese le Fai malu o fai ba Oh yeah Batia nangali hoblangona mili ya mako ya te fa tu tatu pese tatu wala ule tom fai mai ya talo fal wala alo le on sai mai alo ko oi malo se forngia ya garo ko ida usunga le alo o ma yo kilani na le yo kilani le le ba ale ko mo ngi le skupe kai lo ko le mo le ona ya la sa o le an me ko se le ngi mo ko le ai ya le mo wale ona fia me tsina tau ya ne on fa no longa le Capital Radio ya aftai pe moren mo ngavero no ma la moren mo dai ya to mo le ro po de kamaro fa mo le ko ngi me malo mo wala ma le pala kala ki po ko kala ngol ba ngo le ko ke ka ko yo skari ya foi de o ka ba ko fai ma o ko ka le no po felsa me se le ya ka ko ngi o ko si ma ka ke lo kupe ma le mo ta ma o ka o mai ko ngi ko ya ai nga la e ko sa ma ko ngi ho ai mo ku ho ai nga mo ku ko ngi ka ro nga ko ka ko fa so ai fa jo mai o ya skari Allah e o do ta I was full ma ia ko tausa ale ne o fa ko ko no mo spare mo ku po se asa nei pero o me ki kilo ia go ne ta foi o pa I was full mo ku po fa ya ko no ka eu na ko ese na ka voi o mai mes que a mo ka ku no ka yo mas full fa mar ka dia e ko ni e ka no mai pero le me nga pe o isa ko me ona le ma ngi ai o le ano ale si pe ku fu fai pa me la ai ngo mo fa me nga ba ko pa se le pa ko me me nga le won mo ide ko ke mo no va I te ko me ka ko ni si la de ka ke mo ko si ka ko io ni de sa mo no ni ma malos io me a loku me la ko me ka so ko pe te ya si la de mo Sāmoa fo allo fai Sāmoa io allo fai e mo ia Australia ma e te ora na Australia o America me ke de mano si la coco ala wa ki kilo fai mo me la voi de fa mo unya e ma sing ki kilo ia mi si la le alu ia ko le yes de la cosa so mi voi de
Pio me nga le o mai ngi. E la piko sa o mo. Ia o ko de singa kale sa ku. Le fai nga lu nga lo anga po mala piko ile. Le tu le ide o ile le. Ia o ma pere ku po. Anga fo ia me nga yo pa. A me na mo. Ku la ka pule a ulo fa. O le me sa o nga ku po. A ilo la pio. Sa yung ni le sa ku pe ko ke va ve o SEP o sa ko ke. Yo rapio, como me era un desfegaro. Ia lo tapu ia. No poco, ne. E te yo me, no no. E que tal ngol el paro. Ne o ka ko ke ku si o era ngana ko mai. E no venga de, a ma ka fai ka uia profile o io suie. E ka ku el paro. E ka uia. Sakare yang ko foi den mer paro aro ko ro ngir ka u ka u ko menyo paro ko fai ku mano e pa de o yo ka ko la ngo ka o yo ka ko suye e al mede pa ngo yo ke den ka ki ai ki ke ku suye la ko o le paro pa is ya al me ka u ke ne paro ina da ba kai ha ke ya ko ye ke lo ka uno ko mai ma e ko ka pa o malanga ska ko suisa mo fa ko konga na kai o ku foi motas yo la ye sa mota se sa mal te to fenga luenga e o mo ye fa sa longa sa usa o mo sa mota yo o ku sa o mai ya moni o ya ga ma ye na ta ko fa sa no yo no na o le ki o kai o yo lo la so ko ya le na sa o le o ngi se fa de kongo de le ya marco au sole le au le au ko wele ko pe o so ma lo i sole au sa o sole tau sanga le mo i le ya o pe o ngo mo fo ye wele ko nga ta mo ngi ari wa ke o ro ye to yo ka ro ngo ga le ko ta ko ta mo ngi ni we tau fo le pu malafo ya ya dia tau sang fo o ke lo sa pe ga fa na o ki ngi sa Kia rana mene sawa i au ia Oxby, Esmen, sole na maanga i o au hapi kua. O na kula, ma pe sole na maanga i o mera wo i ngiri. NPC, na maanga i o, prakaronga kenta peri mo, la sas, pe tawa maanga i o. Nafi, ia ta longa na malau, Tasman. Tata. Nga la i ngi, o kiki o kumi sole maanga. Au ia kako, ia lau sa wer karoi. Naka ko hoare, pa mo ngiringo na ko. Ya, nei, pa ho malanga ko mo mori la ko sui foi puro wa, o no sui pare bien, e yo mai por pola. O ma peo mira ko ela ko wa ko fa nga ye ki fa u. E fu al selen, wa. E fu al selen. E fu lo le so tu pe. Nei ka ko makiwa sa nei no si la mai o kirkiro wa me ko yo right yo ka ko de vai ore pa ko mai lo leo ya ko se me nga se ringe me pe no ko ru fa solo ale ola yo me ka dia nga ku foi sa me ru lo ku le sa ya ba te ngia ya mo ngia ko ya faz va e va volta to pese ya o mo le fa fonga nei talo ta longa mo le tao ma lo lava non sai When
Whaasirisilanga tāua mo le pālota Wellington City Council. Le mamalu o Sāmoa lo alala i le Eastern Ward. E iaino unei, Gilbert Rongotai, Ataitai, Rose Neath, Melrose, Lyle Bay, Houghton Bay, Maupuia, Miramar, Strathmore, Karaka Bay, Moore Point, ma Breaker Bay. E talosanga atu, mo lau pālota, mo wa'u le suitau vātu o tasi o Samoa, ma le Pasifika le Eastern Ward. Mana o mia lau pālota, o waso tātou no foa i whainga nua Wellingtone, Wellington City Council. O le so iwo se te mai lafo tuai pepa pālota i lo utua tusi. E te talaiona e pālota e whaangata i le aso sefulu tasi o ke topa i le sefulu lua i lau auli. A mai o na tusi nu mela o lau pālota, o na tuule le teu tusi o saunia, ma lafo i le whale meli, post office. Pe tu i kālone lanu moli, o saunia e supermarketi, po whale tusi. Mana tua, e whaangata uma pālota i le aso sefulu tasi o ke topa i le utula e sefulu lua i lau auli. O le Eastern Ward e se fulu tasi sui tau vā, ai na o le tolu no foa e avanoa. O le fautuanga, pālota lava na o le tolu tangata e te mana o iai, e te le tau pālota i tangata uma e se fulu tasi o lo iai le lisi. Tusi le numera tasi i talane o le ingoa o le tangata e te maasani, maua e filifilia e numera tasi iai lau lango. Wha solo i le lua ma le tolu, mo isi tangata e te ilua ma lango ina. O lau pālota mo wa'u, o lau sao fo i lena i le whaalelei o pūlenga le council. Whaititia rates ma rents, tupi tu tongi o whale, whaalelei au wala, whaalelei no whanga whai tele, e pe o paka swimming pools, whale tusi. Whaatele ni awa noa, mano whanga mo tamaiti ma tupulanga ta aloai, whaalelei a pasi lau pāsese i taimi, mano whanga tala whea ngai, mo tangata mātutua. Whaititia tangata mo moi fafo whale loa, ma a isi tupe ai, o nei a fia i pisinisi, ma le saonga le mo tangata whaatau. Pālota, no mera tasi mo kena akui. E tā ua lau pālota mo wau, o wai e tā ua lau leo, o lau sao mo Wellingtone, mo le numa nai o tanto uma. Whaafitai, kena akui, sui tau wā Eastern Ward, mo tukairangi. Malo whaftai nei talo talonga mo nei tai hau le ufanga solo le talonga le vau tonga ma Japani le teminei. E ona soilo le talonga fiti makanata le ipule al Pasifika. Ai o le umai al talonga Sāmoa ma Amerika, sao le Amerika le ipo laulangi. Ia o Amerika o fiti o tonga makanata le usau atu le ipo laulangi. Ia a le ala ele i mautu stato au man Sāmoa. Ia. Mo le fai ina nei sfuru tolu lufuru iwa a Amerika. A veni ta alonga tolu sa mo le o mai a. Ia ele i ausia sa mo se lua sfuru ni ana ai ta alonga i tolu. Ta alonga matonga e tolu sfuru tonga sfuru no sa mo. Ta alonga mafiti e lua sfuru iwa fiti sfuru lima sa mo. Ia ta alonga le Amerika. Lufuru iwa Amerika. Ile sfuru tolu o tatua. Ia te lea se ngā luenga ta te alofa fos whai au ngā mese nei tama ia o lai ei le au ai pia na wha leo le tālangona a whai e ui ni tama e fia ta alo mo sa mori po laulangi a lai awa noa lai ma whalia ia ingola kon kalate wha atanga ina o ta alo le tamilisanga le ai le fio o le matua i le talawhia ngai a la le fio o le World Cup ai le fio ta alo le tamilisanga le mausa tato awa noa e sa o te roi ai tama fa pena ia ino la to konkorat ai fu tama fu ile o folele o ele mfaiana o ta alo tatu ele faina na tama na au le wanga ye e fia o le World Cup ta alo Mozambique ala ia ile ava no kon kala te fa tanga ina alu ai le fia alu al mato ai le mana ia la wale tinga ina la tama ye tu tino ai o mai la to fa o le ava no te mina pe ma o le ava no ma nei e yo ta longa ui mata nei te le lo la mata se pa wa nei vai nga o meno le mamulu le polo pa u polo ma le ona o le lei uma a o la ai ta lo sa mo te mine ana fa peo la ta lo le o mo lunga fo la sanga fa tino nga sa mo pas pasinga fa so ma nei al ta
ia langa o le leifo le au Amerika. Ia fuala ia ai o talonga le taimi lena nil tai. Fatoa e to se minuti o la se 5 le se 5 ia sa su 5 Amerika. Su 5 Amerika. E pe to e fitu el to e 20 minuti muli ia lena to e sasiata to lena to fai mai ia. Ma to e mo isko e lua e pe to lua a Amerika. Ale se fo itu langa le merewi le talonga la kapi I o naua. Mata I tu uma mai la uri I ngol TV talonga. O me ia sa le sala ia so. Sa. Taimi le. Se o le uo le 5 tau le isu po le o me o ta longa wai le se la tu ele os fusu anga ia o sala ia piona I mena o le tato I lo televoice ta longa o fa le anga ina ia sikoa ia a o so ia o me na ile e tau di asko o suinga na sa ma ne ia fa mata ila so le lo ta longa e volta longa la piriki nei tai ia ia ele ua na ta o te pio le soka fo le u le vai u tau au u manava ia mela sa le fa pena so ia o fa tonga fiti u mana fai ia le tato mai tau volta longa le ana po ia ia te lo pena mata ta longa le Raiders ma le au le Broncos ele umala no mata ai e ngata la mata ta isfulu vadu ai pe ele to te le time na e fa tolu na feli wa il talo Iva, tu te iva 5 minuti al fai talo ngale. Ola. Io tau su enga se malo, me voile le se me sala ai ia. Vai fai ai on sala. E ta te alofa fai nei tangata mata le si tu, e se mali o talo ngale pu. Ia al tau mangana ia o le talo ngale tato man Sāmoa mo ni se le maua. Mai al tau nei lufuru iva Amerika manu Sāmoa futolu. E ia nei se stamil sanga ia Sāmoa tau vai. Ia waso na vano I polo langi lua firu fitu. Ia na. Ia le fua mai ia talongo le championship. Ia pe on fa mata mai mo fo il fa ingon vai aso talonga o peleki ia ma Afrika South il tatu malai Wellington ia ma talonga a Australia ma ia ma Argentina. Ia. Ia le fua ina fo uma ia au ia pito mai le nei fo itala fa. I tulangi. So tautia. O te lo plasa o mata le au ta New Zealand o peleki il fa ingon vai aso. O mana tua ia talonga ia I swing ole la kapi ni vai te. Ia. Te vai nei au New Zealand. O le la ite o tino tatou tama. Tua le ma fai tatou tama na tali la popo man mama fora o Afrika. Ai mesa au ia Afrika ma Argentina. Falani England au tatou au e la ite te le tino tamo ite ta. O tele lopo ye ni si tama o totoe ni usila sa te taunta alo lo peleki te min nei. O le tama o tama yo no uma fau ya u. Stamo le fa inga nuku wa. Ia. Ma nei ya mai tono fa second pe fa center. Tama na fa feto ia tanga tino le leio. Ona luata no mana o pepe nei le fata lo Rico yon. Ia la tu tama le na afa le tau fa tono. Ona ma nei le afa stama le afa le lo la Crusaders. Drummond. Ole ma ele ol peleki sta mana ale sili mama tu le ina e au fo ia le ila woli ia o mai nei au tele lo pre alma ala vai foi sa tau na I tu le bench ia sta male ta tau Kyle Preston yes isa ole ia sta mal na sa fa pe ta alo ni ta alonga le Afrika I saute anga le tele le ta alo Kyle to le leila na pui ia ma le si me le fai mai Wellington le masa ta to malai ma tu ate le al fare tonu fai mal vai so ia ai ta longa na usi le fia na mata ta longa o New Zealand se fulu Afrika South fast food tu vai ia New Zealand na mau la fa mo ia sa pa uale na mo ia o tu le au spare au impact players tu a feel au ina au Afrika alo mata le fa mo la New Zealand ole ma nei le fa mo fa nga ino la to game plan fo le e pas alwa I ho le ia tau le si tu e vai ta mo Afrika South mata na tau fa te nei lalo ia ma welo mo sko mo na ia te lola na sui lo le sa kiki lo o to le final fo weti a polo I tu fuse fo weti ana na mo I tu fo ai o Mackenzie fo ai o pe ona na fia mo polo ale ia wala kiki atu fo I la to game plan na kiki lunga a tangata la na tu fo le na pi fili le mai polo e wa Afrika le mas polo na mis fast food to Afrika South se fulu le New Zealand e mal talonga mata ina le Wallabies ma Argentina
Fatua ova e tasi skoa Argentina. Sa tolu ia stadia Fa Fatua ova ai ale o tele iwa ai mo se la kapina skoa istangata fa apea ise. Skoa le Argentina. O ilon mena nina skoa. Skoa Argentina. Ia skoa Argentina wa tasi. Tu so le ua free kick. Le la tu le fesi ma le polo e kiki wale I tua le ngalufulu. Tu ia ma le polo. Tau lia furu mita la tu mo Argentina. Ia. Pa ona na me final kiki fa fole out. Wale free kiki tua le ngalufulu lua. Pa ona me ngal tu fa fole line out. Ia. Ala na men fai. Tu ia ma le polo. Na mino ia kiki ai o tu le huka Argentina. O local polo. Fiki le polo ma tuli atu ale huka la tu afa pa ule na skoa. Au tu ua fo fa pe sol. Ia vai le skoa na ma fo na malo Argentina. Au le tu ia ma le polo. Tu ia ma le polo. Ale me ia nan free kick ka. Solo munu mai tua. Tu lo fa fo wa. La me to tal no ai o la mauti no ai le kiki le po. Le kiki fa. Ia me na skoa. Ia to e tau foi to la Australia la famul mul. Ia ole ia. Ai vai la termina la to no James O'Connor. Vai la wing ole Australia so. Sa. Ana we lo ia tai pa wo foi ole faingal fa ya ngala to. Ia sa. Sa na va ave te ton. Ma nei ia ole fainga mainga. Ia ole wali ia. Ole va fie monia no ta alu test rugby. Ia. Ale wo va to 11 no. Se vai fatta o va na linda scola o Argentina. Ia va to ato e faila ta longa na solo fitu. Ngon va sole la sole le verso nei. Le inta longa le verso nei ma lo le verso nei. A solo fitu ia le fail ta longa usila ma Australia. Ia ole aso lo ful valu ta lo Argentina ma Africa Saute. Ia to se mai le aso fa oktopa ni usila foi ma Australia. Ia ala solima oktopa Argentina ma Africa Saute. Tai mi o ta longa na ia o le lima le fia fil ta longa le fai de solo fitu ia o te quarters futasi ta longa le fai le sofa o topa ta longa le fai Australia o ta longa mo fai New Zealand le te o lima le fia ia na alo ia le wa uma ia quarter finals o le ta longa le liki ia le uma nino mai ia o le ua alu nei le au le Storm ma le au Broncos ia fa tani mai lunga ia o ta longa la version nei la ta lo le Penfas ia mo le Bulldogs ia ta alo le Raiders ia mo le au le Sharks ia o aula ia lua man malo ia o na o lo le ia lunga au e lua ia ta alo le si ma le au le Melbourne Storm ia ta alo le si ma le Broncos ai o le so to na ila to full po ia le Raiders ma le Sharks ia le lima te le ono le fefia le sa o le Bulldogs ma le Panthers ia le malo lo au yo malolo ia fiai ia le ahua Roosters le au le Roosters Warriors ia ma le Warriors lua au no malolo to au ono e pe ia malo ia le Panthers ma le Bulldogs e aluanga le Storm ia aluanga le Storm ia salana ia malo la le Cecil Raiders ma le Sharks e to e pingi ma le Broncos o ile tauna ia tauna ia Bulldogs po le Penfas i o le Broncos no winga la fa pe e alu le Panthers e Broncos e ftangi si le ala la o Brisbane le la wa matana na solo te lunga ia va o le Penfas e la va ina to tele la to wanga le anga ina si au ia le uta to wa ia le wa matana to mai tama ia sa o le ia ona ia ole fa ingo foi vai aso sa fa toni na foi le tunga va si lo fie tunga va utile moi va veao io tunga va ale o il tato au ale Emirate Team New Zealand ia na fai le si vai le tamisanga tunga va ina farani ia o las fraile ma las tona into o fai ai e lua aso ia peita ia ne e umane las fraile ia wa la watu nga lua tato va ia fa pela to fa toni ina ia tunga va ia le aso na lua ia masu e ia champini o le vai le peita ia ne ona tulanga o le tau le lo wa le tau o le mfai ai ona tu le tulanga le ia le ana le ai stu unga ia a le va ala na numero mua le asfraile le ia va ala Britania ia le ana tu ia champini o le manga le o le tamisanga le tunga va ina farani ia le vaso nei le fa ingon vaso le la sia to ina pemura ia wale si tamisanga le si vai le tamisanga alo
ole ipola langi vengo to mai tai na ufa ilo ato ni usila manu malo talo ma Afrika saute e fast food no ni usila for fitu Afrika saute ta longa le va ka nata ma Australia il quarter final manu malo ya ka nata fast food no ile lima Australia ole ta longa le va falani mai elani ta longa tau fao falani se furu valu ai elani se furu ma le tolu ya ma ta longa muli Skotilani e valu faya ina ya Engelani e fast food o lo fa au pela ye le alu la utene England tolu futasi ta longa le fa ina o semi finals la ia le verso nei te mini usila o le astona i le ono ta o la ta lo ni usila makanata ono ta o la astona ia o le afal lua le va la sa ta lo i falani ma England ia lo na winga i la ua mate e ma lo ne England i al ta longa kanata mini usila al moto e fenga ta la ta lo ia ole auala e malo mai ia kanata pa New Zealand muti no fitau i England England yo mutua le ia la to ia mana yo vaenga yo foi le vitamita tu am te pe malo ia au te New Zealand asia ti tatu te ni lo esa le ti na meta mata talo ia la talo ia mutua mana ia e pe ia umalo yo mai tonu ia usu pe Sāmoa oi ia Olha que Sāmoa. Mas se vai tu aí, se pese a, o galera te ringo pese. Sole. E se vai ma le au ai fo ile na la tuta. Ele fai ina. Afrika saute. O sole. Oi, ya na, ata ele tatu tene le Wellington le o ingo. Oi sole. Ma ia tele ia le tulanga le. Ya ai tarsi ia manuel tau fai tatu au tama ita i fai ngon le yaso. Ya malo, o le ono le tai o le so tonai. Ai tasi utelo umana talo talo. Ya. Ya, te me la tatu la ipesi ai sei la utual por kala mele le utau no mel por kala mel fa mo tai au. Mara ya. O le tai mele mai o le afa o le iva Sāmoa. O le afa no le valu ni usila. Ia fa pene ila fa so longo por kala me. Ia o le tai mi a mata o le afa o le iva. Ia ona fa ilo le sa ninga lotu. Ia lo inga mata la le afa o le iva sa ninga lotu. Tai o sa ninga le sunga Reverend Panapa Fata to. O le fa ka sa sina. Ia sa we lava le o tapo inga a mai aloa ia o le kuata te edi se fulu e fa pe o le sauninga fa pale mene o le fa iloina o tusi fa maunia o le filifilia ia o le fa ilo tusi o le fona o fa tu la fono na te tolo lo wina la le tusi fa maunia nei so ele men saunanga fa felo ia le fa ilo tusi o le fona o fa tu la fono fa maunia o le fon fetalai ma le sui fon fetalai fa maunia o le pale mia ia kuata lo ile se fulu tasi. Vai la sa uninga lea e pe ama tolu sfulu minute le umi. Ia. Ile va le kuata te ai le se fulu su lima tel se fulu. Sa uninga fa pale mene na umana la uatu le fa solonga. O le toi kuata ile se fulu tasi. Ia fa tatia ese tauru manga mo le to ai tau nuu o le na fionga le malo le malo. Ia failtu lai o le au fia ia mo le tau nuu me le au le malo. Asiasi tu la ifa alo alo malu le malo a fio le ao le malo ilo na no fuanga ia o le taulanga ale angai ia o le taina o le vi o le fu o le malo Sāmoa fa solo mai lo le fa tautonga le fonga fetalai fa tautonga sui su fono fitfilia o le pale mene lo na sfurvalu ia malelenga mai le no fuali ia ona tolo poina tau manga o le fono au fa tu la fono so lo le malisi sauninga na sauninga fa le malo ta o le sauninga a mata le fa le tu sur capineta fa tau tonga o le palmia o le fa alinga le palmia fa tau tonga minsta o capineta fa tau tonga minsta lango e o le talo e fa pa ina o tofinga e ta o le sauninga fa il talo e fa manuia le sauninga fa i o le fionga le palmia ia taulunga lo tau maftanga o le porkalame na le ua failo mai mo le fa mo tai au a fua ila ua ai ua tatou Sāmoa e tatia le taimi o vai me ono le ta o saunoanga le lope lata i le lua i tu la fa i tau ninga le lua i le tolu i tu la pe a fua ia o le fa i sauninga i le afo le iva taimi Sāmoa kuata te eres furu taim Sāmoa sa uninga fa pale mene o le toi kuata i le se furu tasi taim Sāmoa to ai tau nu le malo
Ia o le sau ai lava le so o mo le sau ni nga fa le malo. Ia e fai uane. O te lo le taimi Sāmoa o mai lata te sifururua. Lata na te sifurutasi nei. Te vava ia tuna iai. Ai mo le fiele o man fai loa toe le fiong le li pule le sifurele. O le asui uma por kala metaia o la tamo fai le mafai ai. Ona tuina sa o mai fa sala le uma nei mo le mai moanga le tunu. Ia mo le fa fonganga. Ana ia. Ya nau menino le vai na. Ya ai la tato mafuta pe le tautua le sifonga la mo le o tonu minute te ai sifulu. Ya isi vai nga fu. Le tu aftai lava. Ya alo aftai. Taro fatu sunga tusi mefi ma lo aftai le mafuta mai ya patua Sir Bolton ya o sini we e pati punimata ya masunga Cornelio normalo ya anela tata tu pese ya na so le mar proclame ya pe ona fatu ngaina. Afia oe ai anu ita Tu Yehova inotama Tofa ina soifua Nanga alif silif
sili le sasala I tu e fa o Samoana e fa ato sina yo anganga ya te o e sunga le te ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sunga le mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea e ta fea la upua tau no fone nei ta wai so se sili ne la lele ma le fuaro sa mumu e te fa ata patima e tu li usisu ta la la afio oe ae aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ae aluita tu Yehova ilotava tofa ina tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ae aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua Fifia lava I toi whaatalo whātul nei tai ao ma lo lava soifo ia te uta uma lava o lo umawhai o na mafuta ia ma whaafonga mai bea le tautua a le siu fonga le laumua o le pol kalamel nei o tala la ulunga o le vaiaso pe ana masania ia safarai le teitasi. Tala noa toi me le fionga le li pule afu masanga te alu mua resi. Ia whai nofo iniso vaenga o le ngaluenga le siu fonga le laumua i le nei fo i vaiaso e le ngata i lea o ni fofuanga le vaiaso a sau manisi taimi o iluma ia ma whaalau te le fo iniso mta upu sa lau ulunga i nei vaiaso i le ngata i tala fo ia o nisi fo i mta upu pena tato maua i lunga upenga o so ta inga. Ia malo lava se fo lau fionga masanga ta lofa lava. Ta lofa fo ia savanina fa ta lofa te pe mo lunga tato o fa fonga si fonga lo mua. Ia man he fo nisa paso. Matango fie. Io e malo, ia, swinga lava le tau le tatou te whianga I fo neva I tau, ia o te loe tele lava vaenga masango le fifa ngā solo e whaatala noa nekta e au. Ia atono e whaita amatei le palo te Sāmoa au. Mone le. Ia na tatou ngādurua I fo I la sufari la sulu I von masina. Ia ma whaasolo atu I whaasala longa ia o le awa amatana manino mai tu lango. Ole a foi le whainga le whiliwhilinga I Sāmoa. Ia whaaptai le tua o solonga le lei foi. Ia wila wa ieina I whaamsinonga ia tau whaamolonga foi tato talafo. Ia te tonu e a foi e solonga le tūlanga I taunta te foi tūla whono ma tūlanga whapena. Ai mulwai aso fau whafonga le atuno o le aso rua leo o whaamotu mai e a foi e whaatauto ai le palimene. Ia sui tō fio le palimene. Ia matulanga alo ia tauna ia o leo o mafoina whairi whiutanga inga ma la tau Sāmoa. Mislava ta sesalem Sam le tato sui Sāmoa. Ia fo e live mai pe whai mele tato live stream ina ia whaasala lau mai mo le au whaafonga tato o lona winga. I ele suinga o tato pol kalamele aso lua. La tato whai me whaalonga fo Sāmoa le teimi amata mai ia o na sawa iala ina ia tato mo ato to fo ia na fo vainga tawa to tele ata na to tato o fa fonga letio tanga to sa mo fa fo le ngata ni New Zealand Australia ma Amerika mai sino e mo ia la o leva no fo fa ia la ia ai nga tausi ai nga lava ma so ani tato fainga malo sa mo e o le ala na e tawa fo o na fa sala o to e le tato visa neile tu langa fainga o le whaatautonga o sui o le palemene I Sāmoa le aso lua a sau. O le si vaenga fio o sita noanga le tae o nei ia atonu na ua mau mai o tō tato whainga lotu tae au e teime o le lova aso mwai atu nei.
O le ana whai e tātou soi tātou whainga ruanga ni so tātou sauni ngā lotu. Whare ainga i tai au. Ia, atonu mo le whawhonganga le tunu o le ua toi whafo i maile a fo i whatulanganga o tātou whai lotu le mawhtanga whai whi au. Ia o le la a te pena le tātou ofisa, whatulanga le tātou ofisa. Ia le whatulanganga o i fo i tātou whai lotu i tai o tai tasi. Atonu le si vaenga le e tau fo i ona whailo atu le teimi nei. E la atatala le awa no i tātou au whai lotu. Po ai lava se e fia e ais tono tātou le stala mo le tātou whatulanganga o whai lotu tai au. Ia ona mili maila ia o le tolu walu lima lua lua i wawha. O le tolu walu lima lua lua i wawha. Ia tu o iai lau swafa, lau telefoni. Ia ona wala au atula ia o stasi le au whainga ruenga. Ia mwhatulanga ila ia le awa no so awa no e whai e tātou sauni ngā lotu whale ainga le tai au. Iei fo le tātou penga o le tātou e-maili o le info@samoacapitalradio.co.nz e mwhai ona e e-maili mai ai ia tu mai fo ilo swafa ia ona e-maili at fo ilo stasi o le au whainga ruenga. Fo i e mawele i o se awa no e mo sau teimi e whai e tātou sauni ngā lotu i tai au. O le awa no le lo tala tu whai whi au umalawa i nei ia fo i Wellingtone, po Rua, ia Lower Hutt, po Upper Hutt, ia madisi vaenga o New Zealand. O le tātou le tio o whaasala lau e la au fia o mai New Zealand nei, e oa ia tunu i whafu. A tono le si awa no le la maua e awa no so stasi lava, a mesa o tō la whainga luenga pa ia le tua i e Kalesia SS. E a fo i so tai mai ai. E fo i mawhtanga e Kalesia, whateta inga pe o isi e Kalesia, e mwhai alfi so tai mai le tai o le e Kalesia, ia na whaasoa mai le i po la le whainga. On tātou tala noela ia ma whatu langa vaenga ia. Ina ia solonga le fo tātou Paul Kalame i le tātou sauni ngā lotu whale ainga tai au. A tonu toi wau aine i tua taluno a matai nei. Ia nā lurau sa vali i le mawhtanga whai whi au. Ia na u talsanga le ia i lawa no e whai e la tonu ngā luenga le whaasoa e la tonu whatu langa tātou whai lotu. Ia leo toi whaafo i maile lawa no le a tātou ia. Awai te mine e leo iei nei si whai whi au o e Kalesia leo iei tonu mawhtanga whai whi au. Ia leo iei lawa no la toi whai e tātou whai ngā lotu. Ia leo a mua lawa no ne e whai ona le stala mai ia o na tātou ngā lua le ia whatinonga le vaenga lea. Alwai aso fau ia o lela a sa iri se whai lotu. E whai e tua tātou sauni ngā lotu tai au. Whale a inga ia stai tasi. Ai ave fo ne ava no e mori to fa fa tele lava le maftanga fa fi au Sāmoa i Wellingtone a po Rua ma Malhal Valley e mo nga luenga to fe nga i mo to tau sanga e tele a tu se amata mai le lua fe ma le lua e o mai tau sanga nei o fa e maftanga fa fi au e mo ia su ia i fo inisio fa fi au fa le ngi fo longa ni se sanga lu fa tasi mal tato le tio io si fo io malolo a pensione lo soifu la le lepia ia o le mfai o to nga lue o le la va il sato por Kalame pe foi ona mowai i sau no nga ni sina vili mai le tio e to fi fa fo fonga ni so por Kalame na fa fo ina ni so au na wa a mi e tata mai langi ia o le la va ai a misa por Kalame mo le ava la tata vai por Kalame na mfai ona to taatu o le fo uma ona baba ai si por Kalame o le ngase o si singa mo ngase e o matalta no le songa to ina malolo pensione ia research ete ia se ai le fatu langa se si la te tato rua o wa te masina ia ma fai e tato por Kalame na ala ai fo ile tato office nei i se ni fai fe awe e so le tato por Kalame mo lio le ava ia al telo taimi o le la to tato ini so por Kalame o moli mana o mai ni so e Kalesia ila to fai au sai ai ia manisi fo e to e vato i por Kalame
A tatou te pai tu o le tolls full tau sanga. Tele o pol kalame le tatou le tio no fai ia, a tasi al taimi fa e ai, ia ona nofo ele o pol kalame. A le tele o isi pol kalame la ia te tonu e tele fo le au ngā mo nisi o tau. A ole i fofo i le ngā luenga fa fai fe au. Ia mane e fo le fa fonga i na unga nisi na i mumua. Fa ngā i tatou pol kalame me sina le i tatou le tio i taimi o mumua. Alfa linga na male aval tūlanga i tātou lotu. Le tu ben muli tōle fa fitai tele lawan mafutanga fai fe au. Ia alo ava noa fo i mo oto i tono mafutanga. Ia manisi lawa i iai mo mo i tono mafutanga. A fie mo le ava noa te fai i tātou lotu tai au. Ia tūlanga na wala au mali tolu walu lima. Lua loi wa wha. Po lafo mai se emaili i le info@samoacapitalradio.co.nz. O le si vaenga le e te fita no e le tatou po kalame le na whai o le Pacific Outreach. Ne tala no to ia ana whaasolo ia masawilina kasiano. E nisi o tatou po kalame as Farele. O le po kalame o se po kalame o lo wha o ngā matanga luenga o a onga. A o ana la o lo ngā lua e se whaala puputonga o la to e ngawha male ngā luenga lea. E nei mātua fo i sawa i nā rung whanau. Ia ona refer la ia pe whaasino mai ia ia le matanga ruenga o a onga. Ia mātua mai i le pokalame le e tau ngā lulua ina ia fo ia ele sawa ino tamaiti. O taluna whaile pokalame leo to tele ai i la to o fia tala noa ma mana o mia le ia fo se awa noa e tala noa i ana i la to e kale sia ma la to whaala tonga. Ia o ngā ruenga na o lo whaasolo fo ia waele fo i pisi ana isi vaenga. A lo tam whaine to awa noa ma whaatino vaenga lea. E ilas whawhenga inga sa inei. Sa malanga mai Sāmoa e te taimi tono na whaise polkalame. Ona talusanga mai la ia ana pe mwhai ona malanga atu Sāmoa e fo i whaise polkalame whape mola na nisi o mātua lan e kālesia. O le taimi la lena ia ana i Sāmoa le whaasa launga mai o whainga pālote Sāmoa. Ia Sāmoa lo malawa no na tala noa i e kālesia le ia mesina i mātua. Ia e se fo i la ia langona ma wa ainga le tūlanga le wa e pe e fo sistema mua le o whaalongo ia mātua i se pōkalame whapea. Ia mano o ti alto tere ma tutulu fo inisi i le mawhawhau tūlanga o lo i la tō sa wa ina o tamaiti ma e wa pe ona whai alma tō tala. O tātou uma na ola mai tātou ainga a o tala vou, whaile wō, teine matama, whai poipo, whai tamaiti, ai le ima sipo kalame na o inga sesi, i le wa ingo tamaiti. E muli a tātou e mena wa ai i tausinga o tātou e mātua, i ma tātou uncles ma tangata whapena. Ia a whapena sa waina oe, ia e te ola mai fo, ia e tono ola mea ana e masani ai. Ia leo vai fo i tātou mai nei, e se fo ia isi whainga ia e tau mwhai talanoa, e whai ama ai le toi wa nei e saha lea fo i whaasale sasa ino tamiti. Ia pe o le tau wana o le polkalame lea. O le fo i lalawa ai le tātou le tio e whao ngā ia tāleni le ia ana. Ina ia una ia le si vanga tāua le mole atia o tātou soifuanga le ngata i tonu New Zealand. Ia o tātou tanu fo e pe o ne ilu tātou sangantu ina mai. Ma tātou wa i polkalame wa le moa. Ia o le vaenga na e tāua fo le whaamanino atu ma whaelo atu ia tātou. O le whisui ingo tātou polkalame a solulu le na whaasalau atu lua vāsu taluai. E tātou wawa ai le polkalame o le sairi mā loi te tono le atunu nei. Le atia e o tātou soifuanga. Ina ia ao ma wha mau ia wha matalanga mai tangata a misia tātou le e nei. Ina ia maua ia wanoa o tupulanga o ngā tupulanga i lumanai. E wawa ai ai ma wha fofonga i si ufofonga o tātou le na i nei vai taimi o soifuanga. Ile o langa sa tātou soifuane ai tono o Aotearoa nei. E ini sin tau nuu mai nei le fitu fulu, po tuat fo le tasi iwa fitu o.
e o isi o lo o soifua pia. E a tāua tele le wha maunga o le silafia, ma to ainga silafia mai loa ese. Ina ia tā maua nei e ona avela i o tato wha maunga uma ia to i le National Library. Ia isi te mua a mai fo i alon whanau tupu ai nei wha pia. Po le ale tūranga nei e tato i nei asola. Ia ele ngate le whaitau i pepa. Ala wha fofonga, isi fofonga o nisi. O la tala nui tūranga wha pia. O le avanona le watu e wha solo ai pokala mea solulu. Ai talu ai o lo wha ngā solo i whai ngā pālota le te mine i tono New Zealand. O le watu e le avano i ala wano mamari. E tala tanoa tua i tūranga wha polkiki. Ia e mese lava le whai ngā pālota ina i wha mamrama le whai ngā pālota. Mo tātou, o le sina wha nonong o le tātou le tio. Ina ia wha Sofia, fina ngalo o le malo le atunu. Tātou e whai le si tātou tiu te tā ua lea o le whaingolo pālota. Au mawhawhau ia tātou le na tamu whai e tātou mai nei le atunu unei. Tamu whai le ia maua le tātou permanent residence. O isi i ona manuia ma maua le sitiseni. A tono o le si tiu te le tau ave tau ona tātou amana ia mawhaatino o le whaingolo tātou pālota. O le o tātou nau ina ia vea tātou mtangata ano o New Zealand. Ia o le vo ilai mana o mia tātou i New Zealand a whai ngā pālota malo la iti pūre ngā nu. Ia te tau tātou pālota. A whai fo ia pālota le malo lau tele peona i el tau sanga fōu, whamoe mo tau sanga fōu. E te tau fo in tātou e pālota. A le angal tātou mai tātou tāngisia, mai tātou sitiseni ian tātou nofo la ia le whai il tātou tiuti. Ia mena le ngā lo el tātou le tio whaatasi mo le pūle ngā nui pōrua nei. Ina ia una ia o tātou tangata. O le tausanga o le pālota taluai, nā le 12% o tangata na pālota i whai ngā pālota pūle ngā nui pōrua. O Wellington e whaso 5%. Ia, a wole tātou wawaisi a tātou wae a tātou i tātou Sāmoa. Ia, mesi foi Pasifika o lo tamu whai foi mātou ma le au whaasala lau o mutu o Pasifika. Ina ia whaamalo si awi o lātou foi tangata. E hoi whai e lātou pālota. O le aso lulu la sau, e ele whaamoe i le Mangavin Avenue Community Hall. E le ono le whiawhi tau le walu. O la i ele whaatsinga e o mai e i sui tau wā. Ia ona talanola i o tangata le lau. E vai po ani fesiri tau na fesiri ngia ia i la toia. Ina ia nofo malama i fo. Mai loa ele te whaingo le pālota a le tangata pēr mai. O le a whaasalau le tātou le tio le whaamoe le awhiawhi. O lono winga a le mose a mano e te awai. Ia mwhai fo ina siri le lunga lo pengo le sota inga tātou. Le Sāmoa Capital Radio Facebook. Ma le Sāmoa Capital Radio YouTube. Ia o nei maua le se mamanga o fasiri matali o la whai e le awhiawhiria. Ai e mawhai fo ina toi al muli tātou o penga sota inga. Ia mai toi mai moa i polkalamelea. Se taimi muli ane. A mata le aso sfutasi o le vai aso o nei le vaso nei. E tau a to le aso lusfulu o le maasino o se tema. O na maua tato pepa pālota. E te tonu o tato pusamiti. Ia le o mata nom savalina le o saumalana ia pepa ia mala foi pepa. Ia se i umana tala no e toile vaenga lea. A pepana ia amatalon tala nol to ainga si siri a lei foi si tano ia i tangata la lotu po ni tangata ia i fita no mo fo se solo office nei ia o me sta ua ina ia mo se mamranga ma fa tino palota i te tonu lava porua o tamu fai ina ia tu i tele o pusa palota i no fuanga fai tele ina ia fa fai ngofia i tangata no tu ula pe palota i tonu pe amun fa tum. Ia, o vaenga nao le te pena fo i tātou i tātou whai ngā pālota. I le lumana ia malwha moe la sululu la sau. O le tūlanga na i tātou fsue ingo polkalame o la sululu. E tala noa tu le teimi mo whai ngā pālota. Ia ma vaenga le a wal tātou le tio ina ia una ia o tātou tangata e whamole i tātou e whai e tātou pālota. Ina ia whai e se suingo numero ia i a porua.
talo le wo ne tato le tio o tana na wa ina ia silia tule numera po rola Wellington ia le lo hat valley po fie se mo mela to foi pasini ien tato vai le mana ia tato o mai fatino vai ngale ole si vai ngale sa ta nord foi ma check marshal ine porua ia ole atam foi fo check marshal o ia le deputy electoral officer e va ia le po le sui o le pule il vaenga le fa ia vi palo tene porua tata no to fo i vaenga ia fa ta wai ma a mi se la le faingo tato palota o ine i porua e fa ngai le fainga le ta o STV single transferable vote o lohat o le first past the post FPP ia le lo le usau ni savarina amanga i foi ata tan lo savarina i ta pepa i ma fai po la le se ngol pepa o man pepa ma to e o la me se o lo te va ai atu e lua va nga i fa ngala i pepa le ma to i o le first past the post ma le single transferable voting o le leila roinga la o tona e le tas au i na tas ia le fa nga ni ia langa i fi mo o tona le to o le first p o me na so vetra Sāmoa o se tato first past the vote fa pena o ma le fa ngol tato a fa nga malo e fi fa pena ia so mo a ia ni le ko le se o se fo le fa nga ta pela le tulanga le STV tu sei pe un fa metala check marshal afa pe inei ala i kene puru o one poto le vainga ne o puru le vote ne e lima ya vanoa o uniform ai se furu lima ya tangata la tawala e fa tu mai lo no winga la pe palo tal tangata puru le vainga ne e tauna watu ye le disio tangata ia o sui tawa ia so inga se furu lima ia e tango la e faila upalota e fili o e tanga lo tango nga le tu o le numero tasi au tafo tangata e te nau ina ia maua ia la vanoa ia na wha mutai lole ina lo upalota a e wha pe wha nga umai wai to lima sui ia wha nga la i o le numero tasi e tau le lima e avele avanoa i wha mua o e tangata e mua lau siri lau ai lo na lo tangata na tina na o e tu lo e fa so lo mo fa no palot e tau la vale lima a uma lo ina ia na o fitau i wala o ave uma la wa no tangata to lima le te na to e fa ai tango e fa nga uma su lima e fo ia le no e pule o lo fa talia ina ia ave uma no mero tangata ni ia ma taulia na le lima ia palota e au maa ia tangata e sao tum o le inga whapeo o ele te palota te tangata no meratonu tangata le ve ala e wha mua mai lisi ia nau mai leo le tu whaatasi e palota e mulu nei lo le i po fele tūlanga ia tangata ia pe a leo wha inga atua ia tono se tau wha mga whasosolo tuan talitano le tau pune i nei mamlama atua ia ina ia faingo fie fo faingo tato palota ole o porua lama Wellington e ona fa penal faingo pepa ole STV a o iri ila beli ia ole fa ngala to le first past the post lo no winga o tangata te na oi o tangata fo ina te palota ia to te la tangata palota io tangata fo ina mo ma ele to ye te fitu o faitongo palota pe to su ia numero pe dia o pe la le te va tu i o le filfilinga le pe fa pe vela palo tamo le tangata te mana o pule nu e tasi ala le tangata e fo ile ma e tik e fa e tongi ai le lai o mai i sisui city wide le ia le fa pe e o tu le lima sui e faina e tango nga tasi lua tolfa le fa nga o malava nga yelo masanga le pepalea i le Heart City Council o le vaenga na tu o le tasi tau le lima i tasi tau le lima na le fa nga le STV ia na tonu mani el te no i to ainga fa nga ma ti le vaenga le
O le manino ala mo sa ilinga o le tangata le avo i o le pule. Pule no. Ia na le tasi ale ngo te tango e pase fasa o pe maka fasa. Ia o isi sui na i tō tele. Ia tu se lo le numero tasi na te mana fa mumua pa penal fa susununga. Ina ia fa so o mai le palot mai lo ila to e pale mai tau veto filto pule nganu. Ia te tonu tō tele tato ainga fa fonga mai ia na wa amata na mo wat pe palot. Ai pe ona sau noia check marshal mo to ai porua. Ia mo te tonu fa pena fo le tunu ato ina New Zealand. A o atu a o mala solo sulua o le masina nei ai le mola pe palot. Ia ona so ta ila ia vidila ia o le ofisa o pulenga no o iai. Ia mai tau e o e te le mo watu pe palot. A misia na itato a inga ia na sui le mela o no foi nei mai le tei mai le no fuanga le na ia mo palot taruai. Awa alo inga lai arua o pe palota i toa tusina na e momo. Ia lawa sui, pe awa pena te le ilongoa, le pulenga no a misi tūlanga o whainga palota. O le o sui lo toa tusina te ini. Ia lai mwhai ana, whaini suinga te mini. Ia, awa le no whai ai wha malusi he. Ma nei alo veo lo sao. Pau alo le ia te tau e mea tātou, e whai e tātou le whiwhiringa. O tangata e whai a ia ngā ruenga mō tātou. Wai olo i tonu te pea o whaipule. Alu la tolu whaipule whain be mana oi, ai tu mele. Ai e ale amano te talatano o te mi uma e te vai o te whitano ni ta o pule ai. O le ngā luenga na le vana lofo na o tātou i e palota. Ia ma le whaipule. Ai le whapea la alu i ale whaipule, ale sta tō sa tō talano ai wai. E uma hoi tō e whai dis palota. Ia tō e mai fone tō e whamule mole mai. Ia ne avi hoi leo lau whasa o po lau. Numero i te itu o tempa pena. O le se vaenga tāua masanga o le ai a whape e se me se i lungo le pe palo. Tale te mana o te whaasao. Ia ai vai atunga e le ia e pe e le mautino ai. O le em whai ana mau le avano e vavine tu e whaafsota ia le a vaenga whai palota. Le ima le numero nai a mai i lungo le o pepa. E te vili i ai. Ia ma a mai si pepa le tu e whai lau palota. Le tūlanga le leina. Le tūlanga le tauna whai aua te whape le anga roa i le mwhainto e whai le ai. O le ai e watu le avano e whai e. E mane e le i tonu fo i awa le lava le taimi nei a matena whai visue inga ia. O le se fulu tasi le awa uli. Su tasi oktopo le stars fulu e wha muta le tali e ino pe palota. Ia a se awa le mai le avano tau le solos fulu o le masina nei tau no mai pe palota. Mana ia o se fiafia no fa tasi le aina taltanoa fa pe ia mai fa tumu mo tato pepa. Ia na avelo le istasi o to e alu va ile pusa palota tu o tonu. E na ia manino la o fa te atu na va. E wai tu wai lo e no fono fa lungo pusa aisa te ia wo uma aisa ina ai le. Sauti ai lungo pusa. E mana ia le mo tala no le le ainga le le fo fa tana no mo le ainga. E mana mai vai nga sesi. A le fo i de silfia le fo te lo meia. E fai ona vidi se so to wa au ainga. Mani e fo le so ba se tata no e me se fa mamna. Pe vidi fo i suita wa to pulenga no. E lo to tala no. Mai o le tam fa tato le tio e fa sala o na fo i fa sili mai te no tato atal taiao. Ia tam fa le o fa nga luenga fa mamla ma tu wa nga. Lo fa fonga mai fo inisio o pito no ia le tato. En vai von so ni mai ta fa pe ina i si de fia ai pe un tala no atu nei ai i porua a mane fa ta ya le fionga ya tangaloa Dr. Taima Whangaloa o vava ai ane taima i nei porua na o isi avai ngo porua lai fai e le whatasinga le e whesidi e tangata palota i suitawa ia na tam whailoi e faile de por calambe ne faile aso lulu la sa ina e se amano mo tanga ta Pacifica Airway ia me fisidi ai le fa ngata la fa pena o fata pula na tanga ta Pacifica lo te talava no i si fo i fai ona watu ia ona Sicilia o lo tam fai ia food truck ia mata ina musika ia ma ile ava no e tala no i lau lau ai le la fai peto valus fulu lau lau
ona tala noa le mawhaasoa la tau wheside tau na wheside tangata ia le taua. Ia o lole le teimi o tu whaatasi e. Ia ona tu lole le sui le lau. Ave wheside le tu whaatasi e la tau. I sui le rungo ia ai tali mai ai. Ia ona whaia ia le i o tau whiwhilinga tala whea ngai. E fua e le tali po le leo sila fia po le lava fo sila fia. O le sui tau wa. Ia mania mole anga i luma. Ano. Ia awa fo ine i ua mantua pe o le vai taim tonu lea leo pisi e lo lota maiti. Ai te ufa mui mui fa pe lafo lau. Wale fo imwhaina, wale e mai alto tu se e lafo ai a lau. Lau pe papa lota. Ia mantua la amana o e lafo. Awane i silia ma le aso fitu o ke topa. Te ufa pe to a lafo a la so sultasi. Ai o le aso lua la so fitu o ke topa. Le aso mulina e mwhaiona lafo. Pe afa pe le te lafo le mele. Silo le aso na ia silia lo sa vale so se. Yo i momoli fa le lo te o mai maule tau tinga le tala noa. Ima fa sa o fa to wa sema. Ai le tau lia palot. Ia lo ia ine ia po lo pena fa to lo faila to polling post. Ia boxes. E pusa ia le fai. O te tono la o talia ni so e kale si e se pusa la to au si fo ile o talia. Ia o ngainga o mana e pule al tanga te le fai talia o le kale si. Au si la so so ni le si a wala I fa fai mo fie mo tanga te au lotu. E o to sa ni nga lotu. Ia ma tu lona pe palo te tung. E le ta o so si me si fa lo lo po le. Taole. E tu o te to. A fa pe se e kale si o fa fonga mai ai mana se to langa fa pe. E ma fai o na vili pule nga no o lo to ia. Ma fasidi e pe o fai la tole la fo I to nga so soania ia ona fai ele o to fiu tanga I tal fe ngai mo o to na alo ia se vai foi te fa wa vai le si vai ngol tatu ta noanga pa tai alo Te whaawa watu le vaenga lua o tala lawa lunga o vai aso il nefa esfareile. E isi vaenga ia msanga o loo iei fo I tono pe papalota. Te whapena o sui te itasi ia. E fo isi vaenga te bela o le Māori Award le e fo isi fesili whape te ua whaalo sase nisi. O le whainga malo le I nei tātou New Zealand Coalition.
le si mele na wala to facile tangata fa le referendum beta dia tangata o tu malo o faila ia fo ina ia se sui o no tenu fo o tangata maoli tonu pulenga no tulang va pena ia sa telefo ia ni si fi o la uma on tadia isi ale fo to mai al malo fa mai ave per facile se tali mai tangata o te tonu la tato pet palo o lo ia facile fa pena Pete talia le ia o se Mari wo. Ia o si abo man talia la to fai mo wala to po fo le referendum. Ia la nga leo fa mai malo e tawana e tono pepa ia. O le ala ia uma tato pepa le fasili na. Pete talia le ia o se sui po no fo maoli i tono pulenga anu. Ia fa tumu wa compulsory tawana fa tumu le vaenga lea. O le si vaenga na ia o le amalgamation po le tu fata siele nga lue fata si pule nga nu ia o nei o le tu mfai tu fata si ia po rua Wellingtone ma Hatbeli ia la fo ia fasili na o fasili na ele o compulsory mo tangata pe ele o fa malo si fo le tawan fatum ai mani fo le ma tal no fa le ainga i lunga tato po kalambele tal no to il por kiki asulu o le la tam foi e fatala no e vai nga ina ia mafan malmala mai tato e so ni le fai ngolo filinga ba wa pe o le tam foi e tato le tio e vai por kala me nga mo tato ye to mine ia ona fai e lo filinga fai mo tal fe ngai ai e foi la malesi fasidi le ia sa o le regional council ia mataudia foi Olanda ia le no foi lungo o maolina ia le foi mai pe tauna ia ia o no winga o se foi na fasile te talie pe te talia ona ia pe se sui mo na tangata maoli tono pulenga nu foi le tu fatsire pe le ai e mataudia foi o le tau foi filinga la o le si vai ma tono o le tau va ile malo sui e ona le to ia regional council te tele ia ale to fa fo e fa ile amalgamation mo fa lo le amalgamation yo na la tu fa tsi lo le te lo la po la nga nga le si tino le fa ya mo termine ya ta to pe tali fasili le tu mai pe tali ya o fasili ala to pe to national form out ya o le vana nga yo ma fa tu la nga o le fo ina ta mo fa mai e si fa nga ma lo to na ina ia fa file mo mo no fa tsi talo ia ele treaty le maoli mtangata no mai nei mulmulian ia le wo mai pe office wo le tangata fai mai ia ma fa fai tai nei maoli le ia e tanto va ina metal fenga io na fai ela io lo va se fa sao i vai nga io pe palota Wai pena e tā ue amsangal mana i o le la wha ngā solo toa ia wha tata noa ngā tato le tio mta upui. Le fwoi nei fasile whai i tai au i o tato pukalame o atol tai au. Le sawa toi fwoi si fasile po a whina ngalo tanga tol tu whatsingo vaenga ia pea. Mana ia whalongolongo mai whina ngalo o whaali o tanga tau lai mana mana. Leo ngana pe o tato pukalame lo atol tai au. Entertaining. Ai tala noi ma mea ngai le fa pe na tato ata ai pe o le avalona le o tu am noi ma le tala noa to ia lai mo voi ma le silofia e ba mea na ma mo tato ia tonu o New Zealand nei ai fo lani fasili ni sem fa yana fasili ma so stai mi la fo ngal venga pe la fo mai no Facebook po le emaili ia po tu fo i tato telefoni na o le tolu valulima lua o fatasi ma le tolu valulima lua ia fa ia e la e fa ia ma siaki lau fai ngaluenga ma ai po ani fasiri ia o na tau fai le tali atu ina ia nofo malama ai o le sila ata ia vaenga i o si por kalame o le o tata no i por kalame ma ni fo lo whanongolongo mai nisi o tanoanga ia i tato por kalame e mana atu e tatu ia por kalame na fai nisi o le fai ngaluenga o fai langia la tau folongo ia te lo le ato tai au ona o tato lotu fale ainga e nem fai ona ave fai po kalame o lato o fai langi pe ele ma riel fai ole ole tato lotu a matel tai au ai fai tanga to mliu e te wana fai la do fai nga venga lo ye termine am fai tato to fa ngolongo ni so po kalame te pe lo mo le apa ia ma nisi po le singa mo nga singa se fo te tunu le fai na telena
e wai mana ye yo le mo lingo le au inisio la to sa ye mo to lo me fo na sidi mai ni si pem fai on to ta tu por kala me fa pe o le por kala me fo la na o le e va e sabalina le termine ia o lo o ye te lo por kala me fa to ya ferini ete te le yo ni si o ta wo yo fa mtalanga lo ye o mo na wa o ni si o por kala me a fo ya fa to ia ma tu fa ta si ta to ngadanga ni o nei la sfultasi i o lela a watu ai se por kala me nisi o vaenga ia o tu fatsia nana sa o ni el faito ia ferini ete e nau nau wastina to i sa o fai por kala me ia o talo fofo ia i e tu langa lona so i fuanga o ia nei te mi o so solo matua la ia a nei te le ala vano e to tato i nisi o ana por kala me mo fa fonga ngane tunu ia tu langa na ia le si suinga na por kala me la utina il sfultasi il tai o nei Malo, ia atonu pe o le tele ia vaenga i whatal noa nei tai au. Ia ai mo minute e toi el pokalame tal tonu se whatal noa i si vaenga o tala o lo tupul nei fo i vai tau o le o langa. E ani o lai wha solo le fono fo i lea o tai o le Pasifika. Le na awe toi laksen ia wha pia fo i le pale mia o Australia. Mana eu watu fata lofa lulu lima ia tato palmia mal palmia o vo eu o Kiribati o Kiribati e matau lia vo ina tau fiel le to ve o tupelang o tanu ya saina ia ala pe to e tanu ya atonu to i fa ya to ave ia ia ala vo ina lulu lima male palmia o la toma ia wa rena fo i ia fo val fo ma va ama ma tato wava samane le tato fo whainga malo I lalo o le Ministry of Foreign Affairs ia lena toi tawhi ai le tupele ave sosoni e fo ia atono na o vala mai na le la toi o anto tala no ma fa solonga ma toi fa solonga ina le leia fo fanga fo I va malo o le lui tau I la uva ai Pasifika ma tele e le toi tau fia se le o le sa o saina le iai nei ina laulang tele i o ngadwenga te tele o whainga malo se o mana whau saina ane o le awala na papa e lungo le sami vai o lungo maunga o awai maunga me va pena e ma wala te tele wala fo e lai nau saina ia amana ia tangata se a mesi motu al Pasifika ia o pe o lai pe tau whale tonu i fo ili ia langono o tangata I amisi Amerika I o tātou I nei New Zealand ma Australia ai o lai sa ili malo fo I motu lai tine I so e po femo mwel so swani mo lato awai le o lava ni tupe o ave tātou e whatu pen se lo nganwe ale mena leo te wa ai tu e anga ia fo ia te leo motu o Pasifika ia vai po femo o le manuia na lule I tatal noa ia ma ai tauna va I pola se wala e ngadu we fatasi tu ava no pe po ia te len tanga tupe ave so ni ai mo ul fa fa ai tono va na tono na taun taula I le va inga fa polkiki pe fa fia na tu la va no tanga te po ia te le tupe mo mo so ai ngadu we fatasi pe il fono la le fa pe on me la va ia ti di ita to moto Pacific o Australia o lai e lia le koale ma te lo me ia le fa pe a mafu ele vela fa vela I do le vati tia o nei foi ma polo kala me a tato whainga malo ni New Zealand nei io le to va I fol tūlanga fa pe ele koale me va pena ia ele ono fo le mo moto Pacific awa le o no tele nei o le whainga o singa vaenga nei ia e fa ia fie so I fuanga o motu o Pasifika o saina la o tia saina o le tele I o atina e saina e o ai le technology ma so e nga fa sainisi o lo anga I renewable energy po o le malo se fa fo wina e fa nga I si to nga fainga o le va ila to e fa mo me o power electricity I mo meo vaitafi tele o vaitafi saina me pena e o tele ina fa mo solar panel
I rungo fale, I Australia fo I lo angai fo I Australia tūlanga na alfa o le kitelo koale la e o le ave si no e whatau te whawhai la tō manuanga. Ia e mo e tupe a Australia. A tono o le si vaenga na la e mau mea I Australia, tele na minu rally. E whatau atu. I le peo tātou a tau e lia tūl koale e whasasa tangata I lo e. E fia ola tātou fia le tōng. Ai whasa le so e mai o minerale le whatau e mo e tupe I le tōng. A tono whai le asta noanga I tūlanga whapea. A pe o le tūlanga na I e malisi mea le na tala noa I fōi. Pe o no fo ia Solomona ia o ia Solomona ma o ma nele e foi le ngole per palemia fa sa seina ma americana awai I le fono le a ia ole mai si foi no sa e mo pana si ma se no atu tal loi fa mai ba fa le lava si tala noa me tau loto I fale o Pacifica la to e fa tu langa le ia so atu e foi le io o vaenga I o tu e tau foi e su ia polisia Pacifica. Mana ia. Lele. E ile si vaenga msanga ia o lea foi pe o se tala la walunga le tono New Zealand o to e mawal tamale na fata sanga o la tal fata sanga o sa ili a. Ia mata maiti. On me faaftai o lai manuia tamaiti le ise to langa. Ia tonu o le vana tato fai tala fo tātou ma whaamolongo foi tala no isi vai ngā pōr kalame vai. E le tau su e alawa o le tamane malana whanau. Ia, le oi o al tūlanga pesa whewhewhe ini si on tūlai mai. Ia, le oi o ale tūko le oa o me liu le tama. Ia, ana o soifua le whanau. O le peha o le teine titi e a le no matua le nai whaatasi mo le tama. Ia, e le to e ngalo le teine titi le mene tūpolo tama. A tūtupuat. E whaingata ia e o foila I lana ona te ia laiti o whaamatala ne ia le mene tu. E le taitai whaingofia ona tadia. E le tupua e o nai alum whanau ia. E le tūlanga lea na vaai I le mene tu. E a tonu le vai e le marola to ia o whaamutai fo I lea o fiu fo nei leo leo tutuli ne maua. Ia leo o le tūlanga lea fai bo ve o e fao le awala I pau na papa ile o pau le ia nana fana e le tamale ia te fana e foi le leo ia mamali wai o le la e sa ile a leo ia tangata o le no le na so soani I le tamale malan fana ia malia la vai foi nana uma o tu le leo tala no te titi ta o te me mo I lo te nan fai mo fena mo o te loa, a whapeni a inga na momoe I whanau le manta mai e tau nei tamiti nei leo. Oi, ai. E se whale o se shade po se mento I na matua le whale o lisi tamai o whape I fōringa. E tamiti le tau tala sa. A oi kondo whalo o tau. Io toi ngā whesini na whesini ia. E wai lai ti lai tō lai innocenta vo I le idea ia se mapo fau whape po lai le wingo whesini nei. Ia, ana o whapea, le mea la tō sa ide fua. Na whi ani ia ma I tangata nei I tamiti nei. Ia. E tau le lese mea no fo mamu e. O tau e tō nei whale ia na ia. I lese mea tala whea mai na mamu e nisi. Ia, e sa, mo le whātau sanga le tau sa ide. O le mea na i e nisi o ainga na mamu e la tō. O te lo e fo I stemi no I wha o ngā se whale tō e seo. Ai le lo le ainga lea o lai wha o ngā. La tō. Ia, alo inga wha matala nei te o fōsua sua le ainga nā ai le e ma se sina whai o mai mo I. No mai ala tō wha ngā tō I o ai le le I tanu no I. Ia, alai tau anga I nā tō so inga. Ai maria lan tanu no tanga tō o le nua. E le ma se se fia tau tala. Sa o le le. E o tanga sa umalu le. Pe o nu Italia, o te wha longo Italia. Aso la le mafia le. E ma se se tanu no sinta whape. E paul me whaftai o la e mano losi o matamaiti a. E le ima se mea fo I le whape te ua. Le pe o isi tala o alvasa nei a. I isi me whai tamaiti nei wha o ale o ti. A le o ma ele fia le
fai unga le mata moni lava o mau le soifua le tama ia le fa sauina le soifua ma le ola ona i whanau nei. A yin tamaiti fo le au ai nga pe pui ai nga fai ona tupu ma tamaiti nei e va me ana to e tau fai mai tele tala no i si mea ai ngalo me a to no ma le sis futa usanga wa tau sui ia mo te mi nei fai tala na fata usanga ma futa ma la tama ole se ngana ia o ma sa ni fo le to nga to e pe fa matala tamaiti le oranga le sia pe fa fena fa malu i no fe fata ele ma me fa pena te le o to inga o langa le o mo e le tai ma fa ye si te no sfuta sa ma to inga life experience de so i fuanga i to nga va o le ye tanga tai ta mai ti wai pena sa ye se va nga na muli to fa se ata fa matala e winga ile tamale mal fana ia le tala no mali leo fa tanga leo lo va ia tu fa se documentary e fa ma po e fa mtalanga o le mele le na o mali fu o fa si fu shoti ne o ami o mali o tama e le o no fo le mani si to va ia o le fa o wal po no atele po e to mtamiti ona la wa va leo e fa sala e tele me ia wa e fa sa le te fa o mo va nga le ala foi mana o si leo e va ngo leo pe fa tanga ia to tele o tanga tele va e me tu po le to mana si to po ni ate ia me si ko le ai ngo le le ana o mana ave o to po e me ia to tamaiti lo inga tele to va ni ate tamaiti a o fa nga solo so ia le o foi tala leo so pe la to ia no fa na fia ia te mama tamaiti ia ai sa o le atana pe se ata fa solo le po ia o lo pe ia le la taufi ia ma vai leo su ia la to le newspaper le staff o tala noanga na fai lunga telefoni na mo la to le ngata le transcript le just to sing of le fa talanga na fai ai fa sala la wala to tala leo ia na fai ole manatula o le uni leo e de telefon mai tele o lo fai fa masino e fa ngai me o ve mo tala fa mau ni ngau o ni se o so ngani ia le ono fo le newspaper le staff fa sala la ia e de ta to wa e mo ta so se copy ia mai de ta vo ta to le telefon ngai monile malo ola le vai nga le tsupo mai le fenga malo a Britania e se meu e mali tele o le ai me vesi solo ia tato vai nga le o matuli i tau ale a Lucia mai fo ma Ukraine ia o le pe o fana ia drones a Lucia o so lungo le vate le lungo a fo o Polani ia o le ala pe o tu fa te se ia vai nga lunga le tuna le NATO ia wai o le NATO wa te tulumana e o so fa ia lo se tasi o i tono le NATO ia tu sa o so fa i umane NATO no mai no le NATO tu fa tasi e ma te la ia Amerika i tonu ia ala o mai ma Britania wa pe Britania na le one of city ia o lai tau fo le vai nga le ia ala fo i tau fo le loto i fale la wa o le whainga mano i Britania talo i nei o le lato pe o le lato sui palemia e na o le fine le sa iei na o le to iai ia maua le sa tata no e whainga o le tax e whataulo no whale le to ia le tax e tauna iei wa o lato e pe le la fonga pe whataulo whale au ni a tato e le se la fonga mena le tau sui e tato tu la fonga i mose si tu pel mano ia lala wai wan fa ma vai na o le to ia ia ani vo ila o ese male la to komisina le ele la to sui le na tu no Amerika e fa pe tau le le a foi nga o ma manisio le malo Donald Trump e ma wele so ia lot o le sai ni dinga foi le o Donald Trump le po ai ni me na te lo e a fia i le ni fo le lo estin o fo le ngol le ia le pensiswe na loka ma e te o ma fo o papel no foi to e fa shoti e to no le o le selena ye
Ia le te tolunga ni si o fa o disi se ni mariu. Ia o le sa di dinga la fa mo ai mo ai. O tanga tala le na to I fa ia tala ta una tu ma lo si tanga tele o mariu o se fe ia ma fa ma lo si o te fa vai vai. Ia le na fa su ngal te mina na vo ina wa il tofi. E de ai mani tu la fa pe na mo ma wina te mina. E le vo ina o te o lo ina o le tau whai a e te lo le masu I o Petania, a le waru e se tanga te le fine le wha taulo na whale. A me e se tuma leo. I o tuwhinga mo runga fo I e so ni le malo le wa. I o whainga malo ai se laurangi I a me wha pitu lai mai. E o fwoi a tato ai fwoi Sāmoa, ne fwoi sa tupu e le umi ai e se a i mata o tu lai mai le te. Le a am ne sidia a tau whai e fo whane I ama. Fo Maria ma tu fa de ia e awane I turanga fo I ono a faina te lele atu no e pe o ta fa pena tu pule te lele ia e polongo I se atu no I on to fa pa rota ia tal si e one I tu pute le a ia ne fo I tula ia e fo ile mata puis tama tala volena siotia mai o I America Jolly Gurk ia ai ono le taimi af masanga ia ai tono em faintoi fa wa ulia vai aso isi ia tono va be tala wa o ia le sanga tala lango tele tono tra ia pe mo le tala ia o mo dio fosia na fanga tangata ia o to inga fainga na ile o fifi te le Donald Trump le termine wa lo Donald Trump le sio no di matam taule mo we pa no tala tulanga tala wa ia sa atono le mo mo wina fo ilungo TV ai mo stala system in na ia le malo fa ftaila sanga mole por kalame nei taiao ia ai mol malo la fa fonga I ol tato tala la walunga na mol neias faraile ia tautu na lo pe palota awani ngalo ia mo tato fa nga malo laiti ia ai to mo ful fa poponga tato tala la walunga mol vai asfo ia taimine fa soi foi ia O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
15 minute te nei le tula se fulma tasi le fa fianga na ya o li ma fai pule o le fioanga o pata I fale latai la te fa fianga ma le pese fa le nganu le fua ale territory ya po le malo o America Samoa te sanga e lua fe ma le lima lo winga afu atu ya lua fe ma le lima I le lua fe lua lima wa lua se fulu tau sanga esa lua se fulu tau sanga ya o lua se fulu tau sanga wile ai lua fe ma le lima lua fe se fulu lima ya o se fulu tau sanga ya lua fe se fulu lima I le lua fe lua lima ya sa lua se fulu tau sanga oka ya ai pe ya le fatu a tau sanga te ni pesele ya ava pe ona te fa fonga mai sa pesele a ale fianga o pata I fale la tai ale wa e au mau ya tunu mamau ya le lopo o nai ma walunga ya la o loto a ya ole ngale na ole toe ole vatu fa fianga fa pe po pese fa le nganu ya ete fa pe voi la uleo la le nai ma walunga voi la wato la le voi la fa sala la le wa la le fa sala le matu pese wa la le o loto le matu pese ya ole pese na ale fianga o pata I fale la tai ile lua fe ma le lima wa lua se fultau sang oka ya ole na ai te fa malo tu le taimi o le otato ya ile proclame ya o pespesenga so ifiloi ya awale fa forma ile tenu ya o musika foi ya ma fa fianga so ifiloi se ipa ia le tu la se fulma le lua ya ile oni nei ona tu ina te foi le otato telefon ma tala mai Samoa ya ma musika le uli se ipa ia le tasi ya ona tali foi le otato fa salango masani lungo tato penga fa ilangi I le tātou ofisa ina I lalawaya ia le sunga ia ta se Salem Sam ia ai fa muta tu ai ma le tātou o unanga I le tasi o no tesi ma le tasi fa mo I fa talofa tu ai tonu ainga o maota malawa le tātou o tenu ia fa pe foi maota ngase o maota o tangata mātutua ia me se foi o nisi foi o no fuanga o lo fa no foi ia matausia fa pito ai nei o tātou tu asina sina ma mātua le tātou o tenu I so o se vaenga lo langi e me se foi se tātou o tunu I Sāmoa ina I mapu I whangalele ia ma o I longo I pulotu na ua iei foi le no whanga o tangata mātua le motele sa la whai ia wha apea o nai mafuta mai ai I la tōlo o ngālulu ai ia lofa tere atu tātou poklame mo tātou matua tausi ia o lo whanofo I nā no whanga tā ua ia o tono whalewhai ngā luenga wha awhiloa I mwhatalo whatu pe a whai o nai te mafuta mai tono ngā luenga le nei taimi le aso ma lo le usu ya ole aso fua pe ole aso a mata inga luenga ya ai ma na mole atu lava ole fa malo ya ila tu sa usu ona le ila inga luenga ya ola tu fo I fa mai ya mole atu to fo le malosi ya ona uhalu po ya o Facebook ai le usu nga luenga ya fa malo atu le time ya malolo sa o lista mai titi lon tama fatu ya tama ya mai wa me fai mai ya ole asoal nei ole malolo ya na ato anga fai malolo ya e mo ai foi le malosi ya e malolo lava nga lue tonu ofisa o lo mafuta mai ai initial tātou tunu ya o tonu fale nga osi oloa ya o fato anga ya o fale oloa ya ole lava nga lue nga nai tenga lue ai po lungo foi le awala ile nai ila tolo nga lue il fa le ina o awala fe afio ile tunu ya malo ale on sai malo nga lue ma na ile tau ya ai mo tātou o lo ui atu I mga ala o lo whaia inga luenga I lunga tau whaale leo awala ya lava pea le on sai ya malava pale pea tātou whatale tali jaimi e whaailoa mai ai ia le whaailoilo fo ilele ya wa tau na alu lau ta vale ya wa fo so na whaia na ila tau lo tau fo ina mo le whaaloalo tātou ya ila tau lo nga lue I lunga awala e le whai ngofia fo ila tau nga luenga yo la wa ta vale o la lava le ta vale afina tenga lue nei taimi ma lo le foi fa ma lo le on sai nga luenga o le nei tai ao ya ma futa mai le tautua nei si fonga la mua pe senga so ifiloi ya awa o tolo mulu ta I tatu tautua ya se ipa ila foi mfa mai nei tatu taimi ya e mai ai tatu tautua nei aso ya fatalo foi le sunga ya vale le mati o lo mafuta mai au kilani ma lo lava pa te lava alele ma lo fo nga lu le nei aso ya ole sunga ile wao ya pro amo faltangwai ya malo lava pro amo
ia te mala au whatuatua, ia nei tere, ia saulanga, whaatai mafta mai, ia sunga kiri, pasi, ia malo whaatai. Luas por minuta te nei le tu lai sumar tasi, si fonga la mui Wellingtone, whau tato woi musika, whaafiafianga, sa filoi, ia malo fo, ia la unga sese, vai pole ale tau maftanga o le uli, le to ino malo matua. Pesengei, es el pesengei. God.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Whawhiwhenga man si whong mani o sunga ia asu hau Felise Mikaele tu mai au ti ngā ia o te tau awele nei tai au ia ai ma lo lava le on sai ia o ati ngā ma whawhita au li o le nei o langa ia moa pere on sai tatou ia a whape o nei te whano no nei taimi ia ma aili tangata saa o e tau ona e whaasoa iai ia o mawhatianga mau ti ngā ia ai au te whaasoa le tangata fo ilele e te le talitonuina whaasoa le tangata e talitonuina o le wingo le tala au ai mawhai le tangata na ona whasoso ni atu i o mawhatianga pifo le mawhatianga msiu sa tu fui te le fo a taimi e le whaasoa me isi uso i le ona fo i mawhatianga ia mai se fo i whainga tāma pawhita au le fo launga ia te le na waina o whasoso ni iai ia ia fo ini vaenga volele u te sau ia mo ia se ia ini vaenga volele u te ni whawhita au li lo ulava o langa whale aso tu lo ia ia ni vaenga volele na nei mea la iti vea ia po le tau so i fuanga ia te sau au whaaso i se uso o le tau na o lo talitonuina o le tangata ai whaaso atu i au whawhita au li ia ele ngata la o le mai o le vaifo ma whaamawhanawhana ma mai le whaamalosi ati oe. Ia ai toi fisosoani fo i ati oe. Ai o tangata fo ilele te whaasoa atu iai ia o na e vai atu lea ua tautangi ma whai mailana whaamalosi ati oe. Ai lesi lua i tū la mulimuli ane ua e vai atu a post mai nunga Facebook. Ua e vai atu a tū mai nunga Facebook lua tala noanga. Ia tangata lana i le tau ona e sulu ia i ni au ti ngā. Ia pe o upuri pese. Ia tu mai au ti ngā. Ia au ti tau aveina. Ia ave le au ti ngā tangata na e te whaatua tua ina. Ia ma e taritonu iai. Ai au e te aveina ma e whaasoa le tangata fo ilea. Ia e ata mai o ia te oile. Telo taimi. Ia ai te vai atu la o whai mai an whaasara launga i nunga Facebook. Toi luas fulano minu tana tā leo le tū la e se fulu male lua si whanga la mua Wellingtone ma lo le mafta mai. A whianga whaleu manono.
foi solo vai lu mai o lima due mai il pes ma chemba nga il kei fa eva mai la onga ai fa ku o pes vai mai la lu fa lengi mai ai la foi solo vai lu mai o lima due mai il pes ma chemba nga il kei fa eva mai la onga ai fa ku o pes e fai o alfa mai lu mai ai con rasta Siki lua sang palo kau fongo aku mama cheers musika okay falu mai is okay so le sambo ni angala e lua mai fa LA ungai dunga oso lalu di le ku kamakau alu yai au so ngangang ungai dunga oso lalu di le ku akabali alu ai te ali lue ela sia Solo vai, lu mai o lima, due mai il pes, ma chemba nga il kei, ma eva mai la onga, ai fa paku o pes, vai mai la lua, ma lengi mai ai, la foi solo vai, lu mai o lima, due mai il pes, ma chemba nga il kei, ma eva mai la onga, ai fa paku o pes. O le whawhianga, ia, ma le nei taimi o le tai au, toi se fulu o le minuti o na tā leo le tū lai se fulu ma le lua. Ia, tā se fulu lua, whafongi telefon matala mai Sāmoa, ia musika o le uri si pa ia le tū lai tasi. Ia, o na whamai ina fwoi leo le tātou unanga i lungo le tasi, o na te si ma le tasi whamau, ai whao ina pēr le tātou tautua si pa ia le tū lai tauru lungo o penga te whailangi, i tautua mai Sāmoa le sunga ia tā sesa le tātou ufisa i nai lalo vaya. Ia, ai, o le tulanga le na mai tātou telefou ana le la fionga la wano. Yo mana ia ia le tawa vai tu fo ita ia i le tulanga ia e pe ona whaaria le mtanga luenga o le soifua maloloina New Zealand. Ia o le whaatanga ina leo a inga o ngase. Ia eno nofo i tono whale mai ia mo le luas fulfai tu la. Ia pe ona taua ia e atangia i le whaatawa ina o le lango e a inga o i lātou ia po oniso lātou a inga ia o lo tau fia i mo ngase. Ai o se itu le leifo i te whaalongolongo atu pe ona whaalia e tausi soifua e le uni o tangata tausi soifua ia ona o le toa ngao o le au whai ngā luenga ia pe ua mana ia fo i lea suinga le le ai e fsosoani e fo ia i lātou ia i le tausi aina ma le vainga o tanga o ainga i lātou o loo a whaata otoria i mau tangase ngase ia e fsosoani e fo ia i lātou tausi soifua ia i le ao ma le po ia o se tu le leila ta ita ia vava ia tu iai le ulanguna na o au o se tu le lei ma o se swinga le lei ia wa ia na ia inga foi le a o ia sia na la tu tangata po la tu ma tu i mo tanga ngase a me se ata i me la fiafi ia e pe e talo le iva ia tar se fulu ia wa fa ona fa sa lo le tangata onto ia tu ia sias ia pe ona mafuanga na ta te vai al telo a inga foi leo ia sina yo la tu matua i mo tanga sengas ia pe a tar se fulu to foi ma le fale e pe e la ngona e la to e lo a to fi al mana ia la swinga le pe ona a va ia foi ia ia i mo ta mata tu ia i ma fa le u fa le tanga luenga so i fo ma loloina ia o le swinga o le a ma fa ia a inga ona mafuta ia matausia o lātou mātua po i lātou e whaata otoria i mautanga ngase. Ia i le luas futwhai tū la, ia lona winga e pō atoa, ia alua i mane ao, ia o se tarawhia fo i mo nei ainga o loo. Ai misi ana i ainga fo lele ua mia o tau fia ia mātua le whale mai. Ia ai le o lava le taime a sia ai, pe a mana wanga luenga. Au se tu le lei ma se swinga le leila wa mai tawa tu ia ia wa mafai a inga ia ono no for po a toi o so ani fo i nei tau soifua ia i le va inga o ngase
Ia, e le ngata la o se sosoani tele mo ila tau o ngā lunue, ia I po, ai mese lava ia tausi soifua, ma fō mai. Ia, o se fianga fo imo ainga, ia ole a lava ile maftanga mana I o lātou mātua, ma I lātou, ia I le po atoa e tau lava I le au. Lono winga mwhai a tangata whai ngā ruenga, ma nawa lo I le ono, ia alu lo saulo le fale, ia wha malu, tu lou, ia ona alu lo le fale, ile fale ma I e moe ai. Ia mauso ia ngā ruenga, se tu le lei. Ia wai pe au no tau. Ia ole tele au fale ma I e tele ina tā lor se fulu, ia pe tale iwa, ia ua whaasatanga ta nā sia tui fale mai. Ia o se tu le lei. Ia mo le suinga foula lea ua mai tau atu iai. Ia pe ona whaalia le matanga luenga o le soifua malolo ina New Zealand. Toi se fulu minuti ana tā lea o le tu la se fulu male lua. Ia whaafia fianga se filoi. Tai tua, ia, ale tātua la leo. Le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ma le tātou tau tua ilungo o tātou penga te whailangi o le Facebook o le YouTube. Ma le tātou app, le Sāmoa Capital Radio app.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. No
Talofa lava e nei vaenga o telefou o le si ufonga o le laumua. Ua toi wha umi te isi atu le taimi o le tofinga o le tamaita i Kovana Sili o Dame Cindy Kiro ona e fete e nai mo le taimi o le pālota tele le tausanga fau i le taimi le tau na uma i alo na tofinga o loo i nei. O le aso luas fultasi o ketopa o le tausanga asau, lua afe luas furuono, e le tau na uma i le taimi o lona tofinga, pei taila o lea ua toe tua atu i tua i le aso tolus fultasi o mati i le tausanga i lua afe luas fulfitu. O le tausanga i lua afe lua fultasi, le ana tofi ai Dame Cindy Kiro, e avea Kovana Sili o New Zealand, na sui tūlanga i le tamaita i sa tau aweina le tofinga i le nā taimi o Dame Patsy Reddy. Whaelo mai e le pālemia ia Christopher Larkson, e iai taimi e tupu ai le mea leo le aadi ni mai le tausanga fau, o le uma whaatasi o le 5 tausanga o le tofinga o le Kovana Sili, ma le taimi o le paia inga e toru tausanga le pālemene. E iai, ia matawha ioi a le Kovana Sili i le whaatulaka ina o le aso, ma le taimi o pālota, e so ai nei le tausanga a sau, e ui ina o lea le iwha amautu ina mai se aso tonu o lea whai ngā pālota tele New Zealand. E le o se taimi mua fo ile nei o toi wha au popo ai ia le taimi o le tofinga le nei o le Kovana Sili o New Zealand. O le tausanga e luafe ma le 5 au pālemia Helen Clark na toi wha au popo ai le taimi na tūla ia i le tofi Kovana Sili ia le tamaitai o Sylvia Cartwright ina ia fo ia i le filifili o sona sui i le taimi o le whainga pālota tele i le nā fo i tausanga. Ua whaapau i lalo e le malo New Zealand le tau o le sua u e le whaamamaina mai i Lucia i se vaenga o sa ma tapu fau e whaasanga i le malo o Rusia. O le nei ngai o inga o loo whaanganga e whaaititi ai tupe maua Lucia mai le whaatawina atu i whafo lana sua u. O lea ua au whaatasi ai New Zealand mai si malo e iai ia Kanata o Peretania ato ai mātunu uma i le tonu o le uni o malo Europa. Ua whaapau mai le ono se furutala a Amerika i le fast furufitu tala ono se furusene i le paelo le swau mai i Lucia. Whaelo mai e le minister mai whafo wa wasa manai a Winston Peters o le nei ngai o inga o se tau mwhainga e whaaititi ai tupe maua mai le tau o le swau o Lucia o lo whaatupe ai le tau a le li Palestine o Putin ma le malo Lucia e whaasanga i a Ukraine. O lona tolus furulua i le nei o taimi o whai ai ni sa ma ni tapu tau fe whaatau inga e whaasanga i le malo Lucia taluna la tu o sufa ia le malo Ukraine. Whaaria mai whai o lea o le a whaasolo atu i nā awhiai ma waa ia o lo whaangaina e le malo Lucia e fe ave i ai whaana nā lana sua o i tu SSE o le lalolangi. E whaitau wafe tama mo teine a onga maulunga ua le aini a lātou wasenga e whaia i le so ona o le te e tasi vai aso le umi e whaia onga le ua tau fia ai wha asolo solo a lātou ngā luenga. O wasenga e le aini a onga i le so o le tausanga se furulua ma le tausanga se furu ma le tolu. O le vai aso na te nei le na pasi ai e le uni o whaia onga ia le fuafuanga e te e nai le awha o pito lata mai nei e le malo mo le si tanga o lātou tutongi. Lea o mafua ai o nā ua wai i wasenga le whai o le lātou te e pei o na amata ai i le so. O le aso lua atai ao o le ale aini wasenga le tausanga se fu maltasi ai o le tausanga se fulu le aso lulu ma le astofi o le tausanga iwa. Whaelo mai e Societe whaia onga wa onga maulunga le PPTA o lo o mana nao whaia onga ini tutongi mani aia inga le lei ina ia mawhai o na tau whi ai whaia onga mai le hanga i atu i isi ngā ruenga mā tunu ui whafo. Aena whaelo mai e le komisi e pūlea ngā ruenga le malo o le lātou ofa le nei e malosi ma le lei ai e fōringa mai ua nau whaia onga e whaia le te ai whaatua nai i alo mawhanau a onga. Ua whaaria le matanga ruenga le soifua maaloloina le Health New Zealand
O le whaatanga ina o a inga o ngase e no nofo ai de tonu o whale mai, wa atangi ai le whaata ua ina lea o le langolango ina o a inga maulātou tangata e tau fia I whale mai. Peita aisa whailo mai e le uni o tausi soifua, ua mafua I le swinga le nei, ona o le tūlanga toa ngao ma le lava o le au whainga luenga I te tonu o whale mai le taimi nei. O se whaasara launga sa tu ina ane le whaatun sili o le mtanga luenga o Dale Bramley I le au whainga luenga na ia taawai o le neisuinga o se whainga whaavae e ata ngia ai le whaata ua ina o le awhia o ainga o ngase I le tausinga ma le wainga o I lātou a o ia I le tonu o whale mai I se tūlanga o tāla whea ngai mo lātou mana onga maanga nuu. O lea whainga whaavae whau o le a whaatanga I nai a inga o ngase e no nofo ma lātou mai I le tonu o le whale mai mo le luas furwhai tū la I aso e fitu la vai aso pe a whai e mana o mia. O se fuafuanga o le angaru lue whelangolango mai ai ma le vasenga o tausi soi fua. Ta ua hoi e le whaatun sili o le atau hoi hoi ina ia whaale leia taimi e tanga o na asia si tuai a inga I lātou mai I le tonu o whale mai o le tunu. O le whainga whaavai whaule nei na amata whaatino I le whale mai tele I whanganui mai ua iei fuafuanga e amata whoi o na whaatino whaasolo solo I le tonu o isi whale mai uma o New Zealand. E fitu sa furu miliona tā la se vai ngā tupe ua whaatulanga le whainga malo so whaatasi mo le ati na e o tūlisi ma le whaato sina ina mai o whaafiefianga te tele e whai e te tonu o New Zealand. O le palemia ia Christopher Luxon ma le tamaita I Minister o tūlisi o Louise Abston na o la ua whaailoa whaalawa I tele leo fuafuanga e se whailoa inga ma le autusta la I la san nafi. Na ta ua I le Minister o le nganga autu o le fuafuanga le nei, ina I CTI vai ngā tupe whaanganga mō ngā luenga whai I ia vaenga o le ati na e o le tino. O le vai ina lao le se leni le nei e fitu sa fulu miliona tā la, e au fi ai le wha sa fulu miliona tā la, e whaatou sina ina mai ai whaafiefianga wha le wā o mā lo, a mata atu I le tausanga a sau, lua a whe lua sa fulu mo le ono. O leisi se furu miliona tā lao le a whaale le iaile tūlanga o awala ma whale, ma isi vaenga e whao ngā ina e tangata tā whao mai whafo, se furu miliona tā la e whaale le iai por kalame whaato sina mō tūlisi I nuu mai tū mā loitua, ma leisi se furu miliona tā la e sanga whaale le iai le langolango ina o por kalame o loo iei nei, mō le ati na e o tūlisi ma tangata tā whao mai mō mai whafo. O le fontanga tai o le Pasifika I le atu Solomona I le vai aso na te nei, na mawai le awa noa o le palemia o New Zealand, e whei loa iai tai to tasi ma tai o le tele o malo o le Pasifika, mo le whaamautu ina o fuafuanga mani porkalame ma atina e mawhai o na lātou ngāru lue whelangono mai ai. O le nuuengo o munda sa whei loa iai na o tai I le lātou retreat, e le I awai ni sui o lātou malo po o le awaenga whaasara lau. I le whaila inga ma le pālemi o Fiji a Sitiveni Rombuka, sa tala noa ina e tai o malo I lua, le tūtau I le whaale lei o he whaatau o inga, ai whaapemata aupo e a whia le tausia o tū la whono, ai mai se lava o le whaafitau li le whea awea ia leo whala au ma waina au whaasa ina. Na whape foi o na whaila o atu I a Luxon I palemia o le tunu o Palau, ai whape le palemia o le atu Kiribati. Ai o stasi o mata aupu o tū no pāsi ai le whono le nei le forum I le neitusanga, o le hiunga whono lea ua ave ai le Pasifika ma vasa o le file mu po le Ocean of Peace. Ele ngata I lea, ai sa ioi na foi tai o le forum, le whaawai na o le whaalapo tonga tautupe mo le Pasifika, e veso soane I polo kalame, e whaawetaia I ai whaawitau li e mafua ona o suinga o le tau. Ua whaingoina le whaalapo tonga le Pasifika o le Pacific Resilience Facility, mai mana o miai se vai ngā tupe, e tusa ma le 5 miliona tā la Amerika e whaatupe ai.
O le la ua ioe le malo New Zealand tu ina atu iai i lona sao e lua se furu miliona tala e fiso soani i lea whaaputu ngā tupe a le Pasifika. Ai o le malo Australia e se lau miliona tala i lona sao mo lea lava wha moe moe. Wha mao nia mai fo i le Palemio New Zealand ya Christopher Luxon o le atali malo New Zealand i le fontanga le nei e tai o le Pasifika, le Pacific Islands Forum, i le tausanga i lua afe luas huluma le fitu. Ua whanga solo le teimi nei se sua ngā leo i le mafuanga o le whaalewe lave na mali waise tangata e to tasi se ta vale na lavea i le nuu o Newbury i le tu malo le Manawa 2. Na iai au au nanga i teimi o whaalewe lave whaafosei i le mea na tupua i le whaalewe lave i le tae ao leo sa nafi. Whailo mai leo o lo masalo mia o le ta vale na afia na lavea i se teimi o le po le stonai. E le ai seisi tangata na iai le ta vale le ana mawai le tino maliu o le nei tangata. Ua whaasala ina se tangata whaiwhaiva na mō lia ilo na whaangota ina o se o ngā sami whaasao ina po se reserve, le Marine Reserve, ato ai ma le tuai o na tuina atu o na lipoti e tu se auia na maua i o na whainga whaiva. O le asforile lea sa tu ina i whai le whai unga le whai sinonga whai tu malo i kai kohe, mō le nei ali i e swawha i a Kelly Gavins Coles, tol sfulfitu tau sanga o le soi fua. O lana salatupe se furu ma le lima afe tā la, wha o popo i ai ma le tau o ia na maua i le aso na ia whaangota i nai ilo na maa, i a le vaenga wha asao ina o le ngā te whale po o le Marine Reserve. Wha ali e le mtanga luenga o whai ngā whaiva, o le tausanga taruai le sa wha o ngā ina i le whaangota o le neili i a se upenga e tusa le umi ma le tasi tesi ma le ono kilomita i le vaenga e ta ua o le Kahurangi Marine Reserve i le tumutumu o le motu i saute. O le tausanga i luafes furulua, na whaasala i nai fo i le alama ali i le salatupe luas fulma le li maafe tala. Ona o nisi fo i sori ngā tula fono na a fiai i mata upu lava tau i whainga whaiva. E to tene tangata na awai ni te te na whaia le whai unga la vai aso, whaasanga le i se whai unga le pulenga le ai o Wellington e tala i lalo i le alalo papa mo tangata sa vali, le City to Sea Bridge i le o ngā tonu o le tāuranga. O le awala e whasota i aile Civic Square, ma le vaenga i pito i le sami o le ai o Wellington mai o le vai aso na te nei na amata ai una whaatutu ai pā waia, e tau fia ai le toi whaonga ina e tangata Sāmoa Valley. Na o le whaamsinonga le nei mata upu i se tau sanga, a le whaaputonga ingo o le Wellington Civic Trust, ma au mai ai ma le whaai unga e whapea, o lo tāla whea ngai le whaai unga le pulenga po le City Council e tala i lalo le ala lau papa le nei. Pei ta ai o lo o tau fia le i se teimi le tu mau i le ngā ruenga, se ia au lia le whaai unga le masina le nei, a o tali ai se li poti mai le malo, e tusa o le tulanga saonga le mua whale ma awala mai mafui e. O le tausanga na te nei le ana pasi ai le pulenga o le ai o Wellington ia le avesea o le halalo papa, ona e whapea e le saonga le mu i le taimi e lulu ai se mafui e malosi. O le manatu o tangata ia o loo te te i le nei whaai unga, e mawhai ona toi wha malosia le nei halalo papa i se tau e maua lalo atu na i lo le tulanga o loo manatu ia i le pulenga po le City Council. E tusa mo le fitu afe e lau whainga o ainga na motu sia le latu e le tise i le Coromandel Peninsula, a e whapea i fo i le tu malo le Bay of Plenty, ona o matangi malo losi na a fia i lea vaenga o New Zealand i le po le Stonai. O ia winga lo wā le tau na motu sia ai i a waia e le tise i na ua pa u i ai la au i le te ele titi o le vāluanga o le po le Stonai a malama le sa. Whailo mai e kompani e le tise o le Power Co, o le vaenga o pito i silio na whaina o whangamata, le etu sa ma le whaafe valu se laula whaio ainga na motu si ai ala tu e le tise i le vavea o le aso sa. Ta ua mai o le leina autu mai waihi anga iana i whangamata, na iloa e tu sa ma le ono se lau mita le umi o le laina ua motu si ma whaalenga ina,
ai e se vaenga maunga ma le whainga tāo na o i aile au whainga luenga. I le tu i sifo le Bay of Plenty, tu sa lua afe whase laula wha i o whale i pitonuu e iai kati o anga tete whapea ma Winton na a fia. Mai sa ngalu ai la whainga luenga ina i waweo na toe whaale leia ma whaola ai le pawa mo se vaenga te leo ia a inga. Peita ina whailo mai e Mark Dunn o le pule leo ngā luenga le power kou e tele a inga e le ima whaio na toe whaola le lato e le tise anau po. Ai o lo whaia pēta un whainga ina ia maua wawe se soani mo i la tau. I tālonga a leti whaale wāo mā lo, ua maua lawa no le li New Zealand o Jody Beamish, Luas Fulvaru tu sangale matua, e tau wāi i le final o le tu unga ta moe e tolu afe mita o le steeplechase i le suenga siampini le lau langi leo lo whaia i Tokyo i Japani. O le heat na moe ai le nei e li na suru ai ma pa u i lalo i le taamisanga whai u mai na manua ai ina ua lavea i le se vai o seisi tamata moe. Peita ai na toe tu o ia ilunga ma wha wau le tu unga se ia o ai ina tūlanga lua. Ma wha mautu ai lo nā wanoa i le final o le nei tu unga ma mao. I la kapi wha ale wao mā lo, e whaia ina le olpeleki i le Springboks i le Paulist o nai i Wellingtone, ai mā lo le Black Ferns o tamai tai i le au a Felika i saute i le lātou tālonga i le waweao le sā i le tāminsanga o le ipo le langi o lo wha ngā solo i Peretania. O ai o le tālonga whās furuono New Zealand ai se furu fitu a Felika i saute. Le ala o Sāmoa le au tamai tai o New Zealand i le vaenga o le semi-finals lea o le awhetau iai ma le stasio au malosi o le au lea Kanata i le whaai ungo le vai aso nei. Ai i la kopi whaai tū malo o le huka o George Bell na kolosi ina le leina mo li sikoa lea na malo ai le au a Canterbury i le lāta longa o le tuita ma le au o le mako o Tasman i kalai estete i le sa nafi. Ua toe mawai nei la ia Canterbury le tuita le Ranfurly Shield le na la tu se ia mai a Southland i le vai aso na te nei. Ia, o le whaai unga na o tala whau. Whiwhi lawa toi whaatalo whātu le whaafonga ma le mai mō le tātua tinuu, e le nei fo i whaapopongo tala whau mai Sāmoa, o se mai e lau whaafonga. Ua te ena le whionga le tamai ta i loia sili, sua Helene Wawa Clan, whaamatalanga o loo whiawe ai solu lungo peng te whaai langi, e whaape o ia ua whaamaa vai mai lona tō whinga, whaai loe sua, o ni whaamtalanga tau whaaleanga ma se se o loo wha se nai lea tunu, mai lea i fo i se talanoanga po se vai panoa na ia whaia i se whaamtalanga whaapea, e fua i ei whaasale longo wafa i e nisi. Whaai loe sua, o lo ave lava lana wha mua mua le wha tinonga lana ngā luenga i a whaia le lei. Ai mai se lava i le teimile nei o le swinga mai o le isi malo, a ngā i le isi whai ngā malo fau. Na whātasia tu fo i sua le whailua inga a whaurulunga umomtanga luenga le malo, i le whailua inga mua mua ma le whionga le pāle mea fau lea tunu o filifilia. E whātatia fuanga le ua whaata oto, mo le swinga o le malo fau. Mai na ia sau noa manino foi, o lo iei lava le langona fie tau tua mo Sāmoa, ma so se whainga malo e tūlai mai. Waufu mai e le whaalapa pitonga le Sāmoa kea, le 5 miliona tā lai fesoswani a tinae i le atunuu e nuu mafio anga, e fesoswani ai a wala filifilia e whai titi ai swinga o ngongo le tau. O lisi nganga o le whamoe moe le nei, e ni e fesoswani a tinae fausia e nuu mafio anga, e le ngata le ati nae o le tamau a inga moni e ka le sia e a whiteboard kalame, a o le awa nofo i moni a inga e a wai. Whai loe le sui o le polo kalame Sāmoa. Tara fia lea, mo le tātou atunua, e me se lava
i tua i fioanga no malalafanga. Sea mo nei whamulianga to seleni. Mo le atina ene o lato whatoanga o vaita ele o le whaititinga le whaatohota ia po le whaatino ina ni lato whatala pisi e le ngata foilea ia le tūlanga foilea le maale ale o le tau, suingo le tau. Ia po ani vaenga whaiuna whale lea tili ai ia lato whatoanga me tau mafa o lo tua iai. Ia o le sifo i au te lengo le nei au nanga po le whalau loa. Ia mo le avanoa e mo aini se leni mai polo ke te whatino ina. O le afio anga o sa vai e le whanga o se tasi leo o afio anga na manuia i so swani ne mei au se tā lia manisi o pa anga mea tenu ui whafo. Le olo ngā lurue whaatasi man whalapa pitongo le Sāmoa kea. Ma o le afio anga o sa vai o lo taula mua le le ati nae o le whaafoi na leo le whaisua. E le whailua inga le whaai unga le vaiaso le whaalapa pitonga e visoa swani atuai le au whainga luenga mai le whaalapa pitonga malo au whaatasi. E visoa swani atuai i sui awai mo le whaatumuina o tālu sanga. E anga vai moni se leni mo mia mo ati na e o tālu sanga iai. Mai le whaalapa pitonga i au se tālia ma na pā anga o lo ngā lulu e whaatasi. Wa vatu le whaamalusi au ma le whaalota tele a le sui mai le whale o loa po le kampania le SEP i Sāmoa mo tupulanga televou le atunu o lo iai tā leni o le musika ina ia wha au ngā le avano o lo te tala mai le TV tasi e ala ili sa ili ngā whetu o Sāmoa e pe o le mata i tuwina i tā leni a nisi o whanau o le atunu e le wha moe sa whatutaia i le wha ai ungo le vaiaso. Mua lava e tali tono le fionga le tamaita i pule i le avato le lango mo tā leni e tapena i nai tā leni o tātou malo a tātou sila foi. O le Sāmoa Star Search po le sa ilinga whetua Sāmoa e pau lava nei o le tāli ni pese. You know, I stand corrected. Pau lava nei o le tāli ni pese, o le tau vanga tāli ni pese. Wai longa, ma wala wi loa i fo i le tiele o nisi o tāleni a tātou walo ma whanau e meise fo tupulanga lalo varoa. O le to e vatu ai whawhautuanga, lu i tau, mo i latou umalava lo whapeona nofo, you know, i tuai. Ma o te malawa le o mai e whaare le tāleni. Next year is another season o le Sāmoa Star Search a ngā i mai. E whai le tau vanga nei, ia ma whai fo i sou sao. Wha o ngā le tāleni, au lava ni a vea o e peo o ona ina ona nā, le to atasi lava, le nā luna nā matanu la tāleni. Mai o le sue ngā siampini o le sa idi ngā whetua Sāmoa le neitu sanga le TV tasi. Wa sola le tamaita ia pahine wene ma le manu malo le onu awhi tā la. Ma nisi o mea lofa wha o popo. Mai whapena fo i isi sui tau vana sa ili siampini whaatasi. Na mo fo i alato wha i lunga se leni. Ma mea lofa mai nisi o kompani na lango. Mai sa muri mawina fo el tau sana le Pasifika ma le atunu o le wha moe. Tamaita ia li tara Jeremiah Allen. Ma le au siva le ano fale sa wha fia i le bol. O tana fawia, manuia tele le amtango neva yasu si o tātou tano. Fasoi foia. Musika o mano longa matau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Ina
Whawhiwhianga masifong marina foi pensi le punia lava a mana o na o whaalupe ele na umati na ulua sifuriva minuti te enili tu lai sifun mani lua. Le tautua le nei o le sifonga la mwe Wellingtone. Ilunga le ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo lo whaafonga mai ai. Ia le tuateli le tātu o tunu i mota malawa. Pa pia tono ngā luenga o lunga le awala lo ki mai lau le tio tono lau ta avale. E whiawhio ia ia o ngā luenga le teimi o lea uli mātango fia le tau lau mone Wellingtone. Le susuru mātango fia le la mālu fo i le eo le nei a uli. Manatu na ua whangasolo ia tau maftanga o malolonga o mai ainga nei teimi o le aso. Ia nei o tātou mtua tausi tono ainga. Mo ta ngase ngase, mo ta tangata mātua. Ai mai se i lātou olo mafuta mai ai ma vai o tātou mtua tausi. Iso o se no whanga. O lunga foi o awala. Ia manatu na olo o whengai pēle to tele ngā luenga. Ia maki mai leitio. Ia a o wha o pēr ngā luenga i lau tāwari afi. Lau lau pāsese, lau ave taxi, upa. O vaenga le au ave pasi. Ia maso se ngā luenga le au kiliva meli. Ia o loli, o lea lava le tāwari afi. O e ngā luen nei taimi ma loli foe. Natu na ua leva foe o na ngā lulue ma whio i lunga awala. Ia ai ia whaamanatu te pēre saonga le mū. Malolo mai fōri tō tere i malolonga pupu o le nei aso le ua awharis furulua. E o le toi amatai fōi leo ngā luenga i leitu lai tasi. Ia o whianga i tau maftanga nei taimi. Ia mafuta mai tono whalewhai ngā luenga nisi. Ia o nisi na ua sāwari mai whafo i whafo mai o fisa whai ngā luenga. Ia mafuta mai ai, ma whaafonga mai ai. Ia malolo ngā lulue whaupea maftanga. Ia mai se o le tau maftanga nei taimi le aso. A lela ua e pēr tātou whaafianga se pa i leitu lai tasi. Ia ona taliu wheleo tātou whaasalaunga i Sāmoa. Ia le tātou fisa i nā i lalovaia. Ia e whamai atuai ma le tātou unanga i leitu lai tasi. I lunga o le tasi ono. Tesi ma le tasi whamo le siufonga lau mua i Wellingtone. Musika o mano longa ma tau mawhitanga o leo au li siufonga o le lau mua. Lomo, le maunga e matau tia.
Tiu fong mali le pese le tia ma le pese ia o le pese fa no noa. Ele fa pela o ta tu pese ona o le uti fa no noa le ai. Ele fa pea fu u ta ina le pese ia ona o nisi o lo fa no noa le ai o fa fie fianga su fi loi. E fa no file mu ele ne ia uli le so fua mai se la to ia ele tu lava ilunga ia talu mai ana le la. Lo mata pe TV ia se tu le lei. Le mafuta mai le tātou tautua ma le tātou poloklame mai lava le tāona le la se ia pa ia mai le nei taimi ia malo fai matu lunga sa vali au tafo le fale ma to ia lui tonu ia ai au nei fo le te pe ina TV tu lo ki pe TV ia ai fai matu lunga sa vali lunga le wala to sa vali mai to no fo ilalo to fa au le mata ina ia o le poloklame ma le tātou tautua le yaso ia pe ona fai lot fo ia na le la il taiao ia me se fo ia las fai nei le swing o le tātou poklame i le aso atai au, ia ona o le whaasalaunina tu sao, o le whaamoemoe ma le sauninga, ia whaapitoa o le whaatautoina o whaipule 5 maritasi lea o le a whausia i le Parlemene o Sāmoa i le aso atai au, ia o le taimila le a wharevalu le whaamoemoe o le a whareiva i Sāmoa, ia le amatainai le whaamoemoe. Ia na whaua uma o na laulawina tu le sunga tu fue, ia le polokalame le aso ata iao ia ai masalo le a falawitele le sunga ata sesa ia wa ia le la faia mai ia le tatou tautua mai Sāmoa ia ma tuina mai ia fasalunga tu sao mai se tatou fainga luenga i Sāmoa ia fasaluina tu sao le fa moi le aso ata iao mai tuana i mato ia luinga ia le la ili le sunga ata sesa le tatou poklame ta iao ia mai Sāmoa ia se ia pa ia full time mai ai ia i se time ata iao ia ai pe on fai loatu ia ele swing o tatou poklame ia i le aso ata o le atele lava ina mai tatou fasalalauga mai Sāmoa ia auane e misia nona e ala e ale taiao ki lo lau Facebook ki lau YouTube luma le TV ia e te mai moa auane i toe minoi ia mane ia fu le fai tua vave feala i lunga ia taiao ia e fai se puti ia na si ane ale ia i luma le potu malo lo ia i lau fo ia tu le puti ia ma le tau maftanga auane i ngā se sau mata tai au ia i lungo le Facebook ma le YouTube pari si fonga la mua teu misi se vaenga o le whatautonga ia i Sāmoa ia o le Parlemene ia mas sui fai pule 5 fumatasi le la whatautoina tai au ia manisi au sauninga whaapitoa ia i le aso atai au le atu ina sa mai le tātou whasalunga tu sa mai Sāmoa tātou o whainga ruenga to es 5 minuto na tāleo le tulatasi ia le la avat pena i whaafiafianga ia ua fo i le whaafonga ia misi fo i la tau le la ato ia ngai a matanga ruenga le tulatasi malo whaamalosi tālo le tolu ia manawa uma tātou ia mai le vaenga le sifi au le sifi le fiafi ia e whaawina le tātou ngā ruenga o le yaso ia ai malo lava na to fo i o lo fa u penga luenga ile i malo lo mai lava kwa ki i lunga lau le tio tono lau ta avale ia e sui fifilo ia tato musika o le uri o si tato pese vave ia o si tato pese fa longo fa solo i mafau fongo le uri o le mana ia le tau
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Oh
Ia Sāmoa le tunu pele taruai ona ua o mai taimi e whama ina ile tātu tautua ia I lungo le ala leo le tasi ona tesi mo le tasi whamo mo le toile whaftai te le lava lo tau pa ia mo lo tau manu le tāpuai ma lo le talo ma lo le ona sa inga luenga o lo wha au ina pele le taimi ia se ipa is taimi o le fia na nei ia ele o te mau ia ona o tau mafuta le mo le sunga ia tase salem se mai Sāmoa ile tu la tasi ia ai le la whatou whaatu le tātou au nanga nei ia fa yel manatu sa family ina no fa fonga mai il tato unanga le yaso ia malu ave fale fo I fina ngalo le atinu I se mata tu fo I mo singo le ia tu fue sa fa sala se mangana ia fa mangalo so ma fa le tonu ia manu ia lava ia fo fango to le yaso e mese to nga ia le atinu ngalo nga ile tu la tas ia se ipa ia le fia na nei ia manu ia fo to maftanga ma le singo ia ta sesa mai Sāmoa ia fa munia tele lava le tu tato tunu firo ta alta masani le tu la fitu si fonga la mo Wellington fa so ifo ia e fa yo atu le fa fianga mo sunga ya mi silu kisu o le tusi o le ola Sulu fa
Sāmoa.